le Barnabas rianṭuannak ah an karlak i a zultu hna Mark ruang i an i ṭhennak kha cu ruang i Barnabas min lamkaltu cauk chungin Pathian nih a hloh i a min ai tel ti lo kha Pathian uknak thil ti ning a si ti kha nizan ah khan kan donghnak si. Cucaah cun Pathian uknak tangah cun minung cu amah duhnak lam zul dingah zalonnak a nei lo ti kha nizan ah khan kan dihnak si. Pathian uknak tangah hin zumtu minung ahohmanh kan duhnak lam zulh dingah zalonnak kan nei lo. Zum lotu nih cun an duhmi lam cu an tuah an zulh ko lai, an duhmi thil cu an tuah ko lai. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hrimhrim hi cu a uknak thil tining hi kan theih a si ahcun ka duhmi lam paoh a zul ding ka si lo ti hi kan thei fiang bak. Keimah duhnak i a tlongleng men ding ka si lo. Zeicahtiah kan Pathian uknak tangah ummi ka si ti hi kan thei bak lo. Amah duhnak lam zulh dingah zalonnak a nei lo a ti ko kha. Ke atu cu khawsin pakhat Pathian pennak i kun luh Pathian pennak i kun luh. Kan Pathian cozah kut tang i kun luh hi kan Pathian uknak tang i kun luh hi zumtu kan caah biapi taktak si ko. A von rel cang lai. Cuticun zaangfahnak kalning le uknak kalning cu thil ai dangmi pahnih an si. Zaangfahnak kalning le uknak kalning cu thil ai dangmi pahnih an si. Minung cu a sung a khaan deuh paoh le Pathian uknak kalning ah hin a ṭhangcho lai. Minung cu a sung a khaan deuh paoh le Pathian pennak uknak tangah a kun luh deuh paoh le maw Pathian uknak kalning ah hin a ṭhangcho lai. Pathian zaangfahnak chungah cun na rak luh ve cang caah Pathian uknak tining cu a hrial kho cangmi ah i ruat hrimhrim hlah. Pathian zaangfahnak chungah hin a lut cangmi kan si cu. Cu zaangfahnak chungah cun kan luh cang ruangah cun dakaw Pathian uknak hi a zeiti kong hmanh in hrialnak lam a neimi kan si ti lo cu. Pathian vel, Pathian zaangfahnak ruangah khamh cu kan si. Pathian zaangfahnak lawnglawng in Khrih cu kan nunnak caah pek kan si. Amah Pathian fale cu kan si cang i amah ta cu kan si cang caah cu Pathian zaangfahnak chungah a rak lutmi nangmah le keimah nih hin maw Pathian uknak tining cu a hrial kho cangmi ah a ruah hrimhrim ai ruat ding kan si lo. A zaangfahnak chung i kan luh cang ca tu ah hin a uknak chungah hin kan kun lut chin lengmang lai ti kha si deuh. A uknak tangah hin kan kun lut chin lengmang lai, kan va pil deuhdeuh lai tinak kha si. Zaangfahnak chung kan luh ruangah a uknak kut kan hrial kho lo. A uknak thil tining hrialnak lam kan nei lo. Cucu hrial dingah i ruat hrimhrim hlah ti. Zaangfahnak nih cun uknak cu zeihmanh lo ah a ser kho bal hrimhrim lo. Zaangfahnak nih cun uknak cu zeihmanh lo ah a ser kho bal hrimhrim lo. Biangai tein hihi ka chim. Zaangfahnak nih cun uknak tangah um dingin ṭhawnnak a kan pek. Zaangfahnak zia hi kan theih deuhdeuh a si ahcun zaangfahnak hi kan hngal deuhdeuh a si ahcun uknak tang i um kho ding in cu nih cun ṭhawnnak a kan pek lai. Zaangfahnak zia phung hi kan hngal lo cu. Kan chim tawn kha. Zeicahdah kan hngal lo? Cawn caan ah hin kan cawn lo caah hin a si peng. Zaangfahnak zia phung hngal ding ahcun cawng u a kan ti. Cawn dingah thil a von tlunter tikah khan kan cawng duh lo. Zaangfahnak zia cu kan hngal lo chin lengmang tu khi si. Cucaah cun uknak thil ti ning tangah kun luh cu kan i harh ngaingai. Sihmanhsehlaw zaangfahnak hi kan hngal deuh deuh. Zaangfahnak hi tam deuhpi kan theih a si ahcun uknak thil tinak tangah hin maw kun luh dingah cu nih cun ṭhawnnak a kan pek. A kan dohdalter in uknak hlonh duhnak a kan neihter lo. Uknak kha a kan dohdalter lo, hlonh duhnak a kan neihter lo. A kan dohdalter in uknak hlonh duhnak a kan neihter lo ti. Zeicah? Zaangfahnak kan hngalh deuhdeuh caah. Cuticun a si. Zaangfahnak a hngal deuhmi paoh nih uknak tang an kun deuh lai ti cu si. Ahodah uknak tang a kun lut deuh? Aho nun zia hi dah a ṭha deuh, aho nun zia hi dah a sual deuh ti si lo mu. Zaangfahnak a thei deuhmi paoh unau nu unau pa uknak thil ti ning tangah nan kun deuh lai. Cu ahcun nan ṭhangcho deuh lai. Hi phung pahnih hna hi an i tlamtlin tonh a ti ko. Hi phung pahnih hna hi an i tlamtlin tonh. Maw a dangdang in ai ṭhenṭhek in si lo an i tlamtlin tonh. Hi phung pahnih hna hi an i tlamtlin tonh. Zaangfahnak nih uknak a hlo bal lo. Zaangfahnak kan co cang caah atu ahcun daithlang ngai le huaha ngai in kan nung kho cang lai ti cu mihrut lawng nih an chim lai ti. Pathian zaangfahnak ka co cang, khamh ka si cang i ka khamhnak cu a tlau ti lo i zungzal nunnak cu ka nei cang i vanram cu ka ta a si. Zeiti ka um paoh ah cucu ka sung lo ti cu mihrut lawng nih an chimmi bia a si. Zaangfahnak kan co cang caah atu ahcun daithlang ngai le huaha ngai in kan nung kho cang lai ti cu mihrut lawng nih an chim lai. Cu bantuk cu hruh thil ngai a va si lai dah. Hruh thil taktak a va si dah. Mi nih zaangfahnak hi a theihfian paoh le sal maw, hruaitu ṭha maw a si kho lai. Zaangfahnak hi a si a a theihfian paoh a si ahcun sal maw hruaitu ṭha maw si ko. Atu cu sal dirhmun cu kan tlai nemmam lo cu. Sal cu nawl pek paoh i hap geh a timi cu si cu. Kannih cu sal dirhmun cu kan tlai nemmam lo cu. Nawl petu dirhmun dakaw kan tlaih deuhmi cu si cu. Zeicah zaangfahnak kan theihfian lo caah a si. Zaangfahnak hi kan theihfian a si ahcun sal dirhmun va tlaih kha a fawi cang lai. Sal dirhmun vai cu kha sin-um dirhmun vai cu kha a fawiter cang lai. Cun hruaitu ṭha zong a si kho lai ti. Mi nih zaangfahnak a theih tam paoh le va ṭha, nu le pa ṭha, fa ṭha, khua le ti caah ṭha a si kho ti. Zaangfahnak a theih tam paoh le va ṭha maw, nupi caah va ṭha, pasal ṭha maw, nu le pa ṭha, fa ṭha, khua le ti caah a ṭha an si kho. Midang nakin nawl ngeihnak ah a kun luh khawh deuh caah zaangfahnak a theih tam caah khan midang nakin uknak nawlngeihnak tangah khan a kun lut kho deuh cu. Zaangfahnak ziaphung hi dawkaw kan thei lo caah hin nawl ngaih zong hi har a kan ti ko. Nawlngeihnak tang i va kun hi kan i har tuk rih. Nawlngeihnak tang i va kun luh khawhnak dingah a lam cu zaangfahnak hei theih tam paoh kha si. Pathian zaangfahnak co tammi paoh nih Pathian uknak ṭhawnter ning an theih. Pathian zaangfahnak a co tammi paoh nih hin Pathian uknak ṭhawnter ning an theih. Pathian uknak ṭhawnter ning cun theih. Pathian uknak na do ah khan nawlneihnak na do ah khan maw nawlneihnak kha a thazaang a der. Ṭhawnnak na pe lo. Pathian zaangfahnak co tammi paoh nih Pathian uknak ṭhawnter ning an thei. Pathian zaangfahnak theitu taktak Pathian uknak thawktu a simi ka hmu bal rih lo. Pathian zaangfahnak theitu taktak cu theitu taktak Pathian uknak hrawktu a simi ka hmu bal rih lo. Pathian zaangfahnak kha an thei tuk cang. Kan von chim ṭhan lai Jakob kong kha. Jakob hi a leh hnu ah khan cun a pu Laban sinah khan kum 20 chung a nupi le pahnih caah kum 14 a rian, a saṭil caah kum ruk chung a rian i kum 20 chung bak a pu Laban sinah khan sal a si. Le cuka cun a ram a unau hna a sin i kir awkah Pathian nih auh ah khan Pathian nih kaan umpi lai. Ti hlah, na thinphang hlah, a ti. Pathian aw cu a thei ṭhiamṭhiam rih. Pathian nih a hruai cuahmah kha a hmuh. Le amah zia kha a von i zoh tikah le cu a zia hrim kha rak ṭha lo. Cucaah cun zong amah zia i hnu ah khan na kawm a u sin phak ding a u he i ton ding zong kha a ṭih tuk cu. A u sin i thil a rak ti ning a dik lo tuk ning. A ruah khan dawkaw mah le mah i phuhrung in a u he von i ton ding zong kha a ṭih tuk cu. Sihmanhsehlaw cu zongah cun Pathian hruainak kha a hmuh ṭhiamṭhiam i a donghnak ah cun Pathian zaangfahnak a ngan tuk ning kha a theih i A cung i Pathian zaangfahnak a lianngan tuk ning kha a hmuh ah khan na ko. Maw Pathian, na zaangfahnak lak i a hme bik man i co awkah kai tlak lo ee, a ti khawhnak kha. Amah a dirhmun ai zoh. Maw? A cu ko ahcun Pathian zaangfahnak cu a ngan tuk zia. Pathian nih a ruaih ning, Pathian nih a kut a von hmuh ah khan maw na zaangfahnak a hme bik hmanh co awkah kai tlak lo a ti khawh kha. Na sinak cia vialte van i zoh hmanh. A liam ciami nun na hman na rak hman cangmi vialte kha van i zoh hmanh. Nangmah kuṭain cungah na inn chungah na pawngkam ah Pathian a vel Pathian zaangfahnak hi zeitluk in dah na rak hmuh cang i zeitluk in dah na rak co cang? Na dirhmun ah khan zaangfahnak co ding tlak bak ka si tiah i cenet awk in i cenat awk taktak in na nun cu nai hmu theng lai ti cu ka zum lo. Zaangfahnak co ding tlak bak ka si. Keimah hlei lo aho nih dah an co hlei lai a ti ding ngam kan um lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw cutluk kan dirhmun a ṭhalomi a si ko bu ah Pathian zaangfahnak a lianngan taktakmi cu kan co ko. Kan mutin peng ko. Le cu ahcun cu na comi Pathian zaangfahnak cu na hei hmu taktak maw kan hei theih taktak ahcun Pathian uknak tang i va kun lu kha kan i a fawi ngaingai cang. Pathian a uknak thil ti ning kha maw ṭhawnter ning an theih a ti ko cu. Zaangfahnak tam comi paoh nih Pathian uknak ṭhawnter ning an theih ti. Cucu kan theih ve lai. Zaangfahnak a theitu taktak Pathian uknak hrawktu a simi ka hmu bal rih lo ti kan unau pa nih. Ke kha a dih ṭhan Pathian pennak i kun luh a ti. A kun lut khomi cu kan si maw? Nawlngeihnak tangah cun kan lut kho maw? Kan kun lut kho maw? Kha lukhu le Pathian uknak a von ti cang. Lukhu le Pathian uknak council. Lukhu le Pathian uknak ka von rel lai. Lukhu hi Pathian uknak thil a si. Lukhu hi Pathian uknak thil a si. Lukhu kha a phung sawsawh men bantuk i a rak ruatmi kan um ahcun nihin cun cu lungput cu kan thlen cang lai. Lukhu hi Pathian uknak thil a si. Pathian uknak thei lomi hna cu lukhu dingin forh phun an si lo. Pathian uknak thil ti ning a thei lomi pawl hna sinah hin lukhu hi forh awk phun an si lo ti. Forh zongah khin nawlbia bantuk ah a cang lai i Maw an i khut zongah hin ingpuang ngai in i khut lai cu. Zeicah? Pathian uknak an theih lo caah. An i khut zongah khin huam lo ngai in sua hmasa an i khut lai cu. Aya kannih bu ahcun nan nu pawl unau nu pawl nan lu nan i khu lai an kan ti. A zei si hmanh ah khuh a hau hei ti phun in. Mu. Hi thil ah hin thil zeizat tam dah kenmi a neih ti an thei lo. Lukhu nih khan thil zeizat tam dah kenmi a nei chih ti hi an thei lo. Pathian uknak a thei lomi pawl hna kha lukhu ding in forhpun an si lo. Hi thil ah hi thil lukhu nih hin thil zeizat tam dah kenmi a nei ti an thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bia a langhter i Pathian uknak hmumi hna nih cun lukhu le Pathian uknak ai pehtlaihnak tamzia an theih lai. Ka rel ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bia ah a langhter i a ti. Pathian uknak hmumi hna nih cun lukhu le Pathian uknak ai pehtlaihnak tamzia an theih lai. Pathian uknak le lukhu ai pehtlaih ning cu a van chim cuahmah lai cu. Uknak a theimi pawl hna nih cun. Pathian uknak hmumi hna nih cun lukhu le Pathian uknak ai pehtlaihnak tamzia an theih lai. Atu ahcun zeikip ah nan ka theih peng tawn caah kaan thangṭhat hna. Nan sinah kaan pek chinmi hna ti tawnmi phung kha fek tein nan i tlaih caah a Baibal biafang si. Sihmanhsehlaw pa i a lu cu Khrih a si i nu i a lu cu pa a si, Khrih lu cu Pathian a si ti nan theih ka duh. Kuatkhat Korin a ngan 11 a me pahnih in pathum. An van rel ṭhan lai. Hika i kan hmuhmi hi Pathian uknak kongkau a si. Atu Korin cakuat a van pekmi kha Korin biafang a van chimmi kha hika i kan hmuhmi hi Pathian uknak kongkau a si. Hika i i pehtlaihnak kan hmuhmi hi pa le fapa karlak a si lo i Pathian le Khrih karlak a si deuh. Pathian le Khrih karlak kha lukhuh kong fial ah khan kan chim thawk ah khan a chim len cang i kan fiang cang lai dah ti cu ka zumh. Hika i i pehtlaihnak kan hmuhmi hi pa le fapa karlak a si lo i Pathian le Khrih karlak a si deuh. Ha pa le fapa karlak pehtlaihnak a si lo. Fapa Pathian a sinak, Pa Pathian sinak ah khan cun an i tluk bak, an i can bak. A sang hlei, a ngan hlei an um lo cu. Sihmanhsehlaw Khrih a rak sinak ah khan cun van le vawlei ah nawlngeihnak pekmi Khrih a sinak ah khan cun Khrih cu vawlei ah hin a thlah cu. Thlahmi um i thlahtu um si cu. Chiti thuhtu a um i chiti thuhmi um cu. Cucaah cun chiti thuhmi cu chiti thuhtu pa nakin a hme deuh ah a chia cang. Nawlngeihnak pekmi pa kha nawlngeihnak a petu nak khan mu a niam deuh ah a kal cang. Nawlngeihnak pekmi pa nih cun nawlngeihnak petu pa nawl kha a ngai cang. Amah nawlngeihnak a petu pa a nawl kha a ngaih cang. Cucaah hika i pehtlaihnak hi pa le fapa karlak a si lo i Pathian le Khrih karlak a si deuh a ti. Pathian nih Khrih cu chiti thuh, chiti thuh, Bawipa Jesuh kha chiti a thuh. Khrih Atu lio hrilhfiahnak kan hman ahcun Khrih cu Pathian aiawh a si. Atu lio hrilhfiahnak kan hman ahcun Khrih cu Pathian aiawh a si. Pa le Fapa i pehtlaihnak nih cun Pathian sinak leikap a sawh i asinain Khrih Pathian fial thlah timi nih cun Pathian remruat, Pathian khuakhannak, Pathian uknak cu a sawh a tawk. Ka rel ṭhan lai. Atu lio hrilhfiahnak kan hman ahcun Khrih cu Pathian aiawh a si. Pa le Fapa i pehtlaihnak nih cun Pathian sinak leikap a sawh. Maw? Pa le Fapa i pehtlaihnak ah khan cun Fapa zong kha Pathian si ve, Pa zong Pathian a si ve. Pathian an sinak leikap kha sawhmi si. Pa le Fapa pehtlaihnak ah cun Pathian sinak leikap kha sawh. Okay. Asinain Khrih Pathian fial mi timi nih cun Khrih Pathian fial timi nih cun Pathian thlah timi nih cun Pathian remruatnak, Pathian khuakhannak, Pathian uknak cu a sawh a ti. Khrih Pathian fial thlah timi nih Pathian khuakhannak kha Pathian uknak cu maw a tawk deuh a sawh deuh. Hihi zungzal nunnak a si. Nang Pathian taktak umchunmi le nang nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi. Hihi zungzal nunnak a si. Nang Pathian taktak umchunmi le nang nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi. Johan a ngan 17 a hme pathum. Pathian cu Pathian a si i Khrih cu Pathian nih a fialmi a thlah cu a si. Pathian cu Pathian a si. Khrih cu Pathian fialmi a si. Pathian thlahmi a si. Hihi Pathian uknak i an i pehtlaihnak cu a si. Lukhuh umtuning hi Pathian lei thil a rak si. Uknak lei thil a rak si. Lukhuh nih a kenmi thil a va tam ning hi dakaw van langhter cuahmah lo. Hihi Pathian uknak i an i pehtlaihnak cu a si. A ti. Fapa cu a thawk ahcun Pathian he ai tlukmi a si. Anih nih cun Khrih sinak ah Pathian thlahmi si cu ai siang. Fapa cu a hramthawk ahcun Pathian sinak he ai tlukmi a si. Pathian he ai tlukmi an si. Sihmanhsehlaw anih nih cun Khrih sinak ah Pathian thlahmi si cu ai siang. Chiti thuhmi pa. Khrih chiti thuhmi pa. Pathian thlahmi si kha ai siang. Vawlei ah rak thlah. Pathian cu Pathian a sinak in a sang peng i asinain Khrih cu a rian ṭuan dingin a chunglei ah thlah a si. Pathian sinak Pathian cu Pathian sinak in a sang peng i asinain Khrih cu a rian ṭuan dingin a chunglei ah thlah a si. Hihi Pathian uknak i thil tlung dingah ruah hmasa bikmi cu si ee. Pathian uknak thil timi kha Pathian a si vemi ngaite. Pathian sinak ah ai tluk bakmi Pathian he ai rual bakmi a si komi kha maw Khrih ah ai cang. Pathian thlahmi fialmi si kha ai siang. Pathian he ai tluk bakmi kha dakaw. Khrih Pathian thlahmi si cu ai sian cu. Chuklei ah thlah a si. A rian ṭuan dingah chuklei ah thlah a si. Hihi Pathian uknak i thil tlung dingah a ruah hmasa bikmi cu a si. Hi vawlei hi van in uk a si khawhnak hnga ding caah vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tling cang ko seh tiah kan ti lengmang mi kha vancung pennak cu hi vawlei ah hin maw kan Bawipa Khrih vawlei a rat bak ah khan vancung pennak cu vawlei hin ron dirh a si. Van lei nih vawlei hi a run uk. Vawlei nih nawl a run ngei. Pathian thil tum ahcun pa vialte lu si dingin Khrih cu dirh a si i cuticun mi vialte nih a nawl an ngaih ding hrim a si. Pathian thil tum ahcun pa vialte i lu si dingah Khrih cu dirh a si i cuticun mi vialte nih a nawl an ngaih ding hrim a si. Anih cu thil sermi lakah chuak hmasa bik le theitlai hmasa bik cu a si. Kan Bawipa hi theitlai hmasa bik, chuak hmasa bik, thil sermi vialte lakah chuak hmasa bik, cun theitlai hmasa bik cu a si. Anih cu mipa vialte lu a si i pa vialte cu a tangah an um ding a si. Anih cu pa vialte i lu a si i pa vialte cu a tangah an um ding a si. Hi Pathian uknak tangah a kal ning hrampi cu a si. Pathian uknak tangah hihi a kal ning hrampi cu a si. Pa vialte lu si, pa vialte nih cun maw a uknak tangah cun an um ding a si. A tangah an um ding a si. Cucu Pathian uknak tangah a kal ning hrampi cu si. Pa i lu cu Khrih a sinak hi zaangfahnak phung he si loin Pathian uknak he an i pehtlai deuh. Pa i lu cu Khrih a sinak hi zaangfahnak phung he si loin Pathian uknak he aa pehtlaimi si deuh. Cu bantuk te cun pa cu nu i lu a sinak hi uknak Pathian uknak umtuning a si. Cu bantuk te cun pa cu nu i lu a sinak hi Pathian uknak umtuning a si. Pa hi nu i a lu cu si. Pathian nih cun a uknak ah cun pa cu lu caah a dirh i Khrih cu lu a si bantuk le amah zong cu lu a si bantuk tein cuticun a kal ning a rak tling. Pathian nih cun uknak ah cun pa cu lu caah a dirh i Khrih cu lu a si bantuk le amah zong cu lu a si bantuk tein Pathian uknak ah cun maw pa kha lu caah a dirh cu Pathian uknak ah cun pa kha lu caah a dirh cu Khrih kha lu a si bantuk le amah zong kha lu a si bantuk tein cuticun kal ning a rak tling. Amah Pathian hrimhrim cu lu a si i Khrih cu lu caah a dirh i pa cu lu si ding in a dirh ṭhan. Amah Pathian hrimhrim kha lu cu rak si i Khrih cu lu caah a dirh. Hoi. Cun pa cu lu si ding in a dirh ṭhan. Hi pathum hna hi Pathian uknak ah kal ning lianngan hna cu an si. Hi pathum hna hi Pathian uknak ah kal ning lianngan hna cu an si. Amah Pathian kha lu a si. Cun Khrih zong cu lu caah dirh a si. Pa vialte lu caah dirh a si. Cun pa zong cu lu si dingah a hon dirh ṭhan chap hoi. Cu pathum hna cu Pathian uknak kalning lianngan hna an si. Pathian caah Khrih lu a si cu ahodah a lianngan deuh ti lei kap a chim lo i ti. Maw? Pathian uknak cu chosak in ai sak ding kha a si deuh. Pathian nih Khrih cu lu caah a dirh kha. Lu le lu ciocio ahodah a ngan deuh tinak caah si lo. Amah Pathian kha lu si. Khrih kha lu caah dirh hoi ai. Cun pa zong cu lu si ding a dirh hoi ai. Le Pathian ca Khrih lu si cu ahodah a lian ngan deuh ti lei kap a chim lo. Pathian uknak cu chosak in ai sak ning kha a si deuh ti. Chosak in ai sak. A dot dot in ai sak. Hitin kan chim tawn, kan theih tawn cu nawlngeihnak a dot dot i a luakmi kha ti zong kan ti tawn. A dot dot i a kalmi kha ti zong. Cu bantuk te cun Pathian uknak ah cun Khrih cu pa i lu a si ṭhan i ti. Pa cu nu i lu a si ṭhan. Pathian uknak ah cun Khrih cu pa i lu a si ṭhan i pa cu nu i lu a si ṭhan. Cu bantuk cun Pathian nih thil a remh ning cu a si. Ah, lukhuh nih a kenmi thil hi dakaw a tam tuk ti a chimmi kha. Lukhuh nih thil a rak kenmi, ken chihmi a neihmi a tam tuk ning hi. Filipi a ngan pahnih he a fiang tawk ko a ti. Bawipa Jesuh cu zungzal a sinak ah cun Pathian he an i tluk. Sihmanhsehlaw Pathian uknak ah cun Khrih ah a rak i cang cang i Khrih a si bangin a lu cu Pathian a si. Zungzal sinak ah cun Pathian he an i tluk ko kan Bawipa Jesuh hi. Zungzal sinak ah cun Pa Pathian he khan an i tluk bak. Sihmanhsehlaw Pathian uknak ah cun Khrih ah a rak i cang cang i Pathian uknak kal ning ah cun kan Bawipa zungzal a simi i Pathian he ai tlukmi kha maw Pathian uknak ah cun Khrih ah ai cang. Khrih ah ai cang i Khrih a si bangin a lu cu Pathian a si. Chiti thuhmi a si bangin chiti thuh pa pa Pathian kha a lu si cang. Amah Khrih hrim nih cun Thawngṭha Johan ṭialmi ah khan ai cohlang i Fapa nih amah nawl in zeihmanh a ti kho lo. Pa nih a tuahmi thil a hmuh ningin Pa nih a tuahmi vialte ningin Fapa zong nih a tuah ve. Johan a ngan panga a hme hlei kua. Fapa nih amah nawl in zeihmanh a tuah kho lo. Pa nih a tuahmi thil a hmuhmi ningin Pa nih a tuahmi vialte ningin Fapa zong nih a tuah ve. Johan panga a hme hlei kua. Keimah duhnak tuah dingah van in ka rung ṭum a si lo. A ka thlahtu duhnak tuah awkah ka rung ṭum a si deuh. Johan paruk a hme 38. Baibal caang sinah Baibal caang kha ṭial ko. Nanmah kongkau ah chim ding le biaceih ding tampi ka ngei. Sihmanhsehlaw a ka thlahtu cu zumhtlak in a khat. Amah sinin ka theihmi vialte hna lawng kha vawlei sin ah hin ka chim. Johan a ngan pariat a hme 26. Kei cu keimah duhnak in zeihmanh ka tuah lo. Sihmanhsehlaw Pa nih a ka cawnpiakmi paoh cu cu hna cu ka chim deuh. Johan a ngan pariat a hme 28. Ati kan Bible caang kha lak thluahmah. Atu ah hin Khrih nih cun Pathian uknak ah a hmuh cu a lak i Pathian bia ning peng in Khrih a si i Khrih a si caah Pathian aw a ngaih a hau. Atu ah hin Khrih nih cun maw Pathian uknak ah a hmuhmi cu a lak i Pathian bia ning peng in Khrih a si i Khrih a si caah Pathian aw a ngaih a hau. Cucaah cun a cung i Baibal ca ṭialmi vialte kha amah nawl in zeihmanh a tuah lo. Pathian nih a chimmi ningin, a tuahmi ningin, a fialmi ning lawng tein a chim, a tuah. Amah nawl in zei thil taktak hmanh a tuah lo. Khrih a si cu ta. Khrih a simi nih khan amah nawl in zeihmanh a tuah lo. Pathian uknak ah a mun cu a lak maw? Pathian uknak ruangah khan Khrih a si cu si cu. Pathian uknak ah khan Khrih a si i Khrih a si ca khan Pathian aw a ngaih peng. Pathian Fapa nih khan Pathian Pa cu a ngaih a hau lo a ti. Pathian Fapa Pathian Fapa ti tikah hin Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a chim nei kap si lo. Amah Jesuh Fapa kha Pathian a si ve tinak kha chimmi si. Pathian Fapa nih khan A ti tikah hin Pathian a simi Fapa nih khan a ti kha a chimmi si lai. Maw? Pathian Fapa ti ai ti. Anih Fapa kan ti bantuk khi a hoihmi si lo. A Pathian sinak kha a chim hmasa. Fapa kha hnu ah chimmi si. Pathian Fapa nih khan Pathian Pa cu a aw a ngaih a hau lo. A chan cu Pathian Pa le Pathian Fapa cu Pathian sinak ahcun zah umnak le lianhngannak ah an i tluk a ti. A chan cu Pathian Pa le Pathian Fapa cu Pathian sinak ahcun zah umnak le lianhngannak ah khan an i tluk. Sihmanhsehlaw Pathian uknak ah cun Khrih cu Pathian Fapa hmun ah a dir. Okay. A dir bak lo a si. Ka van rel ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Pathian uknak ah cun Khrih cu Pathian Fapa hmun ah a dir bak lo. Khrih hmun ah a dir deuh i Pathian thlahchuahmi pa cu a si. Pathian uknak ah cun maw Khrih cu Pathian Fapa hmun ah a dir bak lo. Khrih hmun ah a dir deuh i Pathian thlahchuahmi pa cu a si. Zeitik ni ah ma cun vawlei pumpi nih hin Khrih cu pa vialte i lu a si ti an theih te lai. Atu han cun an thei bak. Vawlei mi vialte nih vawlei pumpi ummi mi vialte nih pa vialte nih Khrih cu a lu a sinak kha pa vialte lu a sinak kha an theih te lai. Hihi Pathian uknak biathlehnak a si caah theih lo kho lo a si. Vawlei ah a ummi mi minung vialte nih Khrih cu pa vialte lu a si ti an theih te lai dingmi hi Pathian uknak i biathlehnak a si caah a si. Atu ri ahcun hihi Khrihfabu lawngah theih a si. Atu ri ahhin cun hihi Khrihfabu lawngah theih a si. Kan thluak le kan hna hin cun kan thei bak ko hi. Kan nun taktak nih a theih lo caah kun luh zong cu kan ti kho fawn lo. Atu ahcun atu ri ahcun hihi Khrihfabu lawngah theih a si. Vawlei nih a thei rih lo. Sihmanhsehlaw vawlei mi vialte nih hin Khrih cu lu a si tiin an theihmi a rak phan te lai. vawlei mi vialte nih Khrih cu lu a si tiin an theih ni a rak phan te lai. Thil ser vialte i cungnung bik sinak cu a neih te lai. Anih cu thil ser vialte lakah chuak hmasa bik, tlai hmasa bik cu a si. Mi kip Khrih nawlngeihnak tangah an kun ding hrim a si. Kan Bawipa nih Khrih sinak tlaih ding a von si ah khan maw a ṭih ve bak ko dakaw. Hi hrai hi ka lak piak ko ka ti lai maw? Zeitindah ka tuah lai? Hihi pa duhnak a si fawn ṭung i a ti kha. Cucaah cun Gethsemane dum i thla a cam zongah khan ka pa hi hrai hi ka lak piak ko, ka ṭhial piak ko. Sihmanhsehlaw keimah duhnak bang si hlah seh, nangmah duhnak bang si ko seh. Khrih von si ding i a cung i thil a tlung dingmi kha maw Khrih sinak ah cun cross a tuar a hau cang lai. Thlahmi fialmi pa von si ding ah khan cun cross kha a tuar a hau cang lai. Cucu amah duhning te ko ko ahcun amah duh thimnak ko ko ahcun a rak ngam ve bak lo. Ka lakpiak ko ka ti lai maw, zeitindah ka ti lai? Sihmanhsehlaw hihi pa duhnak a si fawn ṭung. Le ka von rel ṭhan lai. Vawlei mi vialte nih hin Khrih cu lu a si tiin an theih ni a rak phan te lai. Thil ser vialte cungnung bik sinak cu a neih te lai. Anih cu thil ser vialte lakah chuak hmasa bik, tlai hmasa bik cu a si. Mi kip Khrih nawlngeihnak tangah an kun ding hrim a si. Cu bantukin nu i a lu caah Pathian nih pa a rak ruat hi atu ahcun Khrihfabu lawngah theih a si. Cu bantukin nu i a lu caah Pathian nih pa a rak ruatmi hi atu ahcun Khrihfabu lawngah theih a si. A tummi cu na thei cang maw? Biahalnak a tuah. A tummi cu na thei cang maw? Atu ahcun Khrihfabu lawng nih hin pa i a lu cu Khrih a si i nu i lu cu pa a si ti hi a theih. Zaangfahnak nih Pathian uknak a danter khawh lo zia kan theih cang. Zaangfahnak nih Pathian uknak a danter khawh lo zia kan theih cang. Zaangfahnak cu Pathian uknak hlonh dingah si loin a bawmtu ding a si deuh ti hi kan cawn mi nih hin a fianter chinchin lai ti ka zumh. Zaangfahnak hi Pathian uknak hlonh ding ah a si lo, bawmtu ding ah a si deuh ti hi kan cawnmi nih hin a fianter chinchin lai ti ka zumh ngam. Zaangfahnak theih hi kan va herh dah. Zaangfahnak ziaphung hngalh hi kan va herh dah. Cu ahcun Pathian uknak tangah hin felfai tein kan kun lut kho lai cu. Zaangfahnak cu Pathian uknak der danter dingah rawlter tum duhnak tiang i duhnak ngeimi mihrut hau dah um hnga? Zaangfahnak cu Pathian uknak danter dingah maw rawlter tum duhnak tiang i duhnak ngeimi mihrut hau dah um hnga? Zaangfahnak nih Pathian uknak a danter kho lo. Pathian uknak ah khan zaangfahnak kha von rawlter riangmang i hei danter, hei tum cu, hei thlenter, hei tum cu, cu bantuk mihrut cu hau dah um hnga ti. Pathian uknak cu danter khawh dingmi a si lo. A kut nih cun fek tein a tlaih peng. Ahohmanh nih Bawipa a zumh ruang men ah Pathian nawlngeihnak a hlonh kho lo. Ahohmanh nih Bawipa a zumh ruangah Pathian nawlngeihnak a hlonh kho lo. Zei bantuk cozah nawlngeihnak hmanh zei rel loin an um kho fawn lo. Atu unau pawl nih chim lengmang he. Mizoram lei i an umtuning zumhnak kong i an pial tuk ning mi tampi maw ralsen kat zong nei duh lo tiang i an um ning. Annih cu ralsen kat in facang te hna hi va cawk si cu a hlan i ralsen kat kan rak nei i facang tam ah facang kan va tlanh kan va cawk bantuk khan ralsen kat in facang cawk si. Anmah nih ralsen kat nei an duh ṭung lo. Facang cawknak ah Laimi ralsen kat an hman hoi. Khuaruahhar tak. Zei bantuk cozah nawlngeihnak hmanh zei rel loin an um kho fawn lo. Maw? Bawipa kan zumh ruangah Bawipa kan zumhnak men ruang lawng Christian kan si caah ngunkhuai kan pek a herh lo kan ti bak ding a si lo. Cuticun a si naisai lo. Nihin ni Pathian rianṭuantu hna, cozah lei i khuaibur ummi hna maw awlh ding kan si ti lungput an neihmi cu nihchuak tak a si. Khrihfa upa an si ruangah hlawh thawh zeilo te hna awlh ding ti uknak phunphai an khiahmi bu pawl nih an i ngeihmi hoi hna hi ningzak thil si. Bu pawl nih an kal ning kha zalai ahcun unau pa mangkuk pa hi an awlh ve cu. Thawhbur hlawh thawh vialte kha Khrihfa upa si an awlh ve cu. Khrihfa upa cu pahnih an si luai te pa hi cu na u kan awlh cang i nang van awlh ve cu a si kho lo ti si. Le Christian kan si caah ngunkhuai kan pek a herh lo kan ti bak ding a si. Cuticun a si naisai lo. Bawipa nih a hei kan thuh le cu a kan thuh ko lai. A kan thuh lo an kan khuai le kan pek bak lai. Cucu si ko. Asinain Hakha hin Hakha hin kan almi Lai Lai tho an ti Lai kut puai an ti cucu Lai kut puai ah khan thla thla ah si ko rua ka ti ma kha kha khan le ah hin CACC theu cu an si hi thawhtu hi le ka kha sunglawi ngai in Lai kut kha tu hin tu cu le kha ca khan phaisa an kan khawlmi cu lunglung kan pe duh bak kha bantuk ah Bawipa nih a kan pekmi phaisa kal kho hi bantuk khawl cu kan khawl bak hlah u ka ti ko a herh lo Lai nih zingce bu kan rak neimi kut puai kan ti tho puai a timi zong um Lakha biatak te i Khrihfami nih von dirpi ṭhan, von thawh ṭhan i Lai zincemu le Lai phung le von kalpi ṭhan an tummi phaisa an kan kuaimi kha cu Cozah a si lo. Kan dong. Kan pe nai sai. Cuticun a si naisai lo. Christian ṭha na si deuhdeuh ahcun Pathian uknak cu na ven ṭha deuhdeuh lai. Khrihfa ṭha na si deuhdeuh a si ahcun Pathian uknak kalning thil kha na ven ṭha deuhdeuh lai ti. Kannih hi Pathian rianṭuantu kan si, nan kan zaangfah kho hnga maw ti hi zaangfah hei nawl. Nautat awk thil a va si dah. Atu ah hin kannih pawl hi Pathian tette pehzulh dingin hi vawlei ah a ummi kan si. Atu ah hin kannih pawl hi Pathian tette pehzulh dingin hi vawlei ah a ummi kan si. Pathian nih cun lu pathum a kan hmuhsak. Pathian nih cun lu pathum a kan hmuhsak i Pathian cu lu a si i a ti. Cun Khrih cu lu a si i Pa cu lu a si. Pathian nih lu pathum a kan hmuhsak. Amah Pa Pathian kha lu si. Cun Khrih kha lu si. Cun Pa cu lu a si. Ti hi a kan hmuhsak. He unaupa le unaunu hna thil a si lo i a hram ah uknak cozah ai remcho ning a si. Maw hihi unaupa le unaunu hna thil a si lo. Maw hi thil hi unaupa le unaunu hna thil a si lo. Uknak cozah ai remcho ning a si. A hram ah uknak Pathian uknak Pathian cozah ai remcho ning a si. Zaangfahnak cu unaupa hna le unaunu hna he pehtlai a si i cozah uknak tu cu a dang a si. Pathian sorkar timi uknak tu cu a dang a si. Zaangfahnak le zaangfahnak cu unaunu le unaupa hna he aa pehtlaimi thil a si. Sihmanhsehlaw uknak tu cu maw a dangpi thil a si. Pathian nih cun a duhnak ahohmanh nih tawngphak lomi cun Khrih lu cu amah Pathian hrim kha siseh ti a duh i Pathian nih cun a duhnak ahohmanh nih tawngphak lomi cun Khrih lu cu amah Pathian hrim kha siseh ti a duh i Kharih i a lu kha cu amah Pathian hrim bak kha siseh ti hi Pathian nih a duhmi a si. Cucu a duhnak tawngphak khawh lomi, ahohmanh nih an tawngphak khawh lomi, amah duhnak in a timhtuahmi a si. Kharih i a lu cu amah si ding kha Pathian nih a timhmi a si. Cucaah Khrih nih cun a bia a ngaih ding hrim a si. Ahohmanh nih an tawngphak khawh lomi amah Pathian nih a duhnak ning tein Kharih a lu caah cun amah Pathian si kha a duh i amah Pathian hrim kha siseh ti a duh i cucaah Khrih nih cun a bia kha a ngaih ding hrim a si. A ngaih bak ve ko. Amah duh in zei thil hmanh a tuah lo. Nizan ah kan chim cang. Zebedee te an nu nih a fapa le pahnih caah Bawipa orhlei kap le kehlei kap i ṭhut ding Bawipa sinah a halpiak dah khan keimah nawl a si lo ti. Mi zeimaw caah ka pa nih a timhtuahmi a si i cu hna lawng cu peknak nawl ka nei. Amah duh zei a nawl kha a lu a simi Pathian nawl kha a ngai bak ding a si. Pa i lu cu Khrih a si i cucaah pa nih cun a bia a ngaih ding hrim a si. Ah. Khrih i a lu cu pa a si i Pathian nawl cu a ngaih ding bak a si, a ngaih ding hrim a si. Cu bantukin pa i a lu cu Khrih a si i cucaah pa nih cun Khrih nawl cu a ngaih ding hrim a si. Pa nih cun a bia cu a ngaih ding hrim a si. Khrih nawl kha. Nu i lu cu pa a si i cucaah cun nu nih cun nawl ngaih chingchiahnak a lu ahcun aa chiah ding hrim a si. Kannih nih cun unau pa hi hika zawn hi a bia hi von thleng seh ti kan duh men hna pa rual. Atu nai i Khrih le pa kong a von chim bantuk khan khatikan a tang ah nu kong zong von ṭial seh kan duh hnga cu kanmah lungput te ahcun khati khan ṭial ti lo ai. Khrih nih a lu a simi pa nawl kha a ngaih. Pa nih lu a simi Khrih nawl kha a ngaih. Cucaah nu i lu cu pa a si i cucaah cun nu nih cun nawlngaih chingchiahnak a lu ahcun a chiah ding hrim a si. Kannih nih cun nu i lu cu pa a si caah nu nih cun pa nawl cu a ngaih ding bak a si tiah hei ti seh la cu Hallelujah kan ti hnga pa vialte nih hin. Maw? Titin ti ti lo ai. Nawl ngaih chingchiahnak kha a lu ah chiah ding a si a ti ai. Lukhu kha ai khuh ding a si a ti ai. Nawlngaih chingchiahnak kha a lu ai khuhmi kha nawlngaih chingchiahnak cu si. Khakha a lu a chiah hau. A chiah ding hrim a si. Ke lukhu um tuning kha cu vial a chimmi ahcun kan thei fiang cang maw? A dang a tampi rih. Nawlngeih chingchiahnak kha lukhuh cu si. Cucu a lu a chiah bak ding si ti. Ke kha vial khan kan von i din ta rih lai. Jesuh cu Bawipa si. Minute cia a chimmi a ti cia in thei hna seh ti ka duh caah khan a tawinak in ka chim lo i cucaah cun kan rauhnak hi si ko i tawinak i von chim i mi ka tawinak in kan chawk cang lai. A phi kha a von funtom ko hna. Lam tampi khan fiannak ka von langhter a si ko. Kha khawngsin kan ṭial cang lai hi. Lukhu umtuning. Lukhu umtuning. Pa a hau paoh Thla a cam ah maw, bia a chim ah maw, a lu aa khuh ahcun a lu a mualpho a si. Sihmanhsehlaw nu ahohmanh thla a cam ah maw, bia a chim ah maw, a lu aa khuh lo ahcun a lu a mualpho a si. I kong he ai khat pengmi a si. Korin kuat khat an 11 a hme pali in panga Bible cafang kha si. Le pa nih lukhuh lo ding thlacam a si zongah Pathian bia va chim a si zongah lukhuh lo ding kan lu kan i khuh citcet cu kan lu kan mualpho a si ti. Nu nih a lu ai khuh ve lo citcet cu a lu a mualpho. Ti kong he ai khat. Lukhuh umtuning cu Pathian uknak ah keimah hi ka kun lut i Pathian nih hmun a ka ruahpiakmi hi ka cohlan. Zaangfahnak ka cohlanmi hmang hi a uknak cu ka pah chih ngam lo i a ruah zong ka ruat ngam fawn lo. Cucu lukhuh umtuning nih langhter. Ka rel ṭhan lai. Lukhuh umtuning cu Pathian uknak ah keimah hi ka kun lut i Pathian nih hmun a ka ruahpiakmi hi ka cohlan tinak a si. Lukhuh umtuning kha pakhat. Pathian uknak tining hi maw Pathian uknak tining tangah cun ka kun lut. Pathian nih dirhmun ah a ka ruahpiakmi hi ka cohlan. Zaangfahnak ka cohlanmi hmang hin a uknak cu ka pa chi ngam lo i A ruah zong ka ruat ngam fawn lo. Ke zaangfahnak kan co cangmi, zaangfahnak kan cohlan cangmi bangin a uknak cu kan pah chih ngam lo ti. Zaangfahnak cu Pathian uknak ṭhawnternak caah ti kha. Pathian uknak kha thazaang a pek, a ṭhawnter a ti kha. Cucu zaangfahnak comi a uknak phung cu zeitindah kan pah ngam lai ti ka si. Cu nak cha cun a ti, Pathian uknak hi ka cohlan bak ko ti hi lukhuh nih hin a langhter. Na lu nai khuh ah khan Pathian uknak cu ka cohlan bak na tinak a si. Khrih nih a lu caah Pathian cu a pom bantuk hin pa nih cun Khrih cu a lu ah a cohlan ding a si. Khrih nih a lu caah Pathian kha a pom bantuk in pa nih cun Khrih cu a lu ah a cohlan ding a si. Cu bantuk te cun nu nih cun a lu caah pa cu a pom ding a si. A lu caah pa a pom ding a si. A lu aa khuh ah hin nu nih cun amah cu lu a si lo ti a langhter i lu nei lo bantuk a si. Khuh a si caah a lu aa khuh ah hin nu nih cun amah cu lu a si lo ti a langhter i lu nei lo bantuk a si. Khuh a si caah. A hmannak lam ah cun a ti. Kha lukhuh von hmannak lam ah khan maw a hmannak ti si lo a hmannak a hmannak lam ah cun nu lawng nih a lu aa khuh i sihmanhsehlaw a sinak dik tak ah cun Khrih nih cun Pathian hmaiah a lu aa khuh i pa paoh nih Khrih hmai ah cun an lu an i khuh a si. A hmannak ah cun nu lawng nih lukhuh cu an hman. Sihmanhsehlaw chunglei thil ah a sinak taktak ah cun kha nu nih a lu aa khuh ah khan Khrih nih Pathian hmai ah a lu aa khuh tinak a si. Cun pa nih Khrih hmai ah a lu aa khuh tinak a si. Cucu chunglei ah a hei kaih hloih chihmi khi chunglei ah a hei ken chihmi kha. Nu nih a lu aa khuhnak khan a hmannak ahcun lukhuh cu nu lawng nih an hman ko. Sihmanhsehlaw a sining taktak ah khan nu nih a lu ah khan Khrih nih a lu ah khuh ah khan Khrih nih Pathian hmai ah a lu ah a rak khuh a si zia. Pa nih Khrih hmai ah a lu ah khuh a si zia. Cucu a umtuning a si ee ti. Cuti a si ahcun zeicaah dah Pathian nih nu lawng cu lukhuhnak hmang ding in a ti? A ti. Biahalnak. Cuti a si ahcun zeicahdah Pathian nih nu lawng cu lukhuhnak hmang ding ah a ti? Pathian bia cun nu nih an lu khuh hna seh ti cu si cu. Mase nu nih a lu aa khuh ah khan Khrih nih Pathian hmai ah a lu aa khuh si. Pa nih Khrih hmaika a lu ah a rak i khuh kha si zia. Cuti a si ahcun zeicahdah Pathian bia nih nu lawng cu lukhuh ding in a ti hna ti si hoi ai. Hihi khuaruahhar thil a si. A chan cu hi thil ah hin kalning thukpi cu a um caah a si. Hi thil hi khuaruahhar cu si ko. A chan cu hi thil ah hin kalning thukpi a rak um cang caah a si. Unaupa le unaunu cheukhat hna nih hin cun Pathian uknak hi an theih lo tuk caah an sin i lukhuh kong chim hi a si kho loin ka thei tawn ee. Lukhuh von ti hmaichia tuan Na lu i khu ti lukhuh cu hei i lak i i bantuk ah lukhuh na lu khu ti ti a thin i thin nawh phun kha mo lukhuh khom tu ning kha nuam hei na kan thei lu ca. Unau pa le unau nu cheukhat hna nih hin cun Pathian uknak hi an thei lo tuk caah an sin i lukhuh kong chim hi a si kho loin ka thei tawn a ti. Lukhuh hi theihthiamnak dingah cun mi nih Pathian uknak a theih hmasa hrimhrim a herh. Lukhuh hi theihthiamnak dingah cun mi nih Pathian uknak cu a theih hmasa hrimhrim a herh. Khrih nih cun Pathian hmaiah a lu aa khuh a si ti hi mi nih a hmuh cang hnu cun ti harnak dihlak cu a ṭian ko. Khrih nih Pathian hmaiah a lu aa khuh ti hi mi nih a hmuh cang hnu cun harnak dihlak cu a ṭian ko ee. Pathian hmaiah khan lu si ai ti bak lo. Pathian sinak kha Pathian he sining khat bak. Pathian sinak ahcun ai can bak, ai rual bak men si ko nain Khrih a von si ah khan mu Pathian hmai ah cun a lu ai khu bak. Zeite hmanh hi cu ka nawl si ve seh a ti. Hihi cu keimah ti ning in kal ve seh a ti. Amah lu kha a langhter bak. Amah lu kha a langhter bak. A lu cu lang lo nai khu bak. Cucu mi nih a hmuh ahcun harnak cu maw harnak dihlak cu a ṭian ko. A hmai ahcun ka lu cu khuh a herh chinchin a ti. Khi hmai ah khan kan lu cu khuh a herh chinchin a ti. Khrih nih Pathian hmai ah lu aa khuh cang cu. Cucu mi nih a hmuh a si ahcun a theihthiam a si ahcun harnak dihlak cu a ṭian ko. A hmai ah cun ka lu cu khuh chin a herh. Khuh a herh chinchin a ti. Ka lu cu Pathian a si caah keimah lu cu hmuh maw, langhter maw si ti lo ding in kaa khuh a herh hrim ko. Ka lu cu Pathian a si caah keimah lu cu hmuh maw, langhter maw si ti lo ding in kaa khuh a herh hrim ko. A sinak taktak ahcun mi kip lu cu Pathian hmai ahcun khuh ding hrim a si. A sinak taktak ahcun mi kip lu cu Pathian hmai cun khuh ding hrim a si. Khrih cu ka lu a si ko ahcun keimah lu cu hmuh maw langhter maw a si ding a si lo. Khrih kha lu a si ko ahcun keimah lu hi cu langhter ding maw hmuh ding maw cu a si ding hrim a si lo. Pathian nih pa cu nu i lu caah a ruah a si ti hi Christian nu hna chimh ka duh. Pathian nih pa cu nu i lu caah a ruah ti hi Khrihfa nu hna chimh ka duh. Atu lio caan ah hi vawlei ah hin Pathian nawlngeihnak theih a si lo lio ah hin Bawipa nih Khrihfabu ah hi a si a sining ding i a ruahmi hi a fial. Kha atu lio caan ah vawlei ah hin Pathian nawlngeihnak cu theih a si lo. Theih a si lo lio caan te a si. Pathian nawlngeihnak cu vawlei mi nih an thei lo. Theih a si lo lio caan te cu si. Hi lio ah hin Bawipa nih Khrihfabu lawngah hi a sining ding i a ruahmi hi a fial a ti. Ke lukhu kha a fial. Nawlngeihnak tangah uknak tangah lu langhter lo i um kha Khrihfabu cu a fial a ti atu lio caan ah hin vawlei nih Pathian nawlngeihnak an theih lo lio ah hin cuticun hi nih hin Christian kan sinak taktak cu a tongh khun deuh. Cuticun hi nih hin Christian kan sinak taktak cu a tongh khun deuh. Pathian nih cun a uknak zuli a ruah cangmi cu Khrihfabu ah hin kan pom a herh a ti. Maw Pathian nih a uknak zulin a uhnak hoih i maw a ruah cangmi cu Khrihfabu ah hin kan pom a herh. Ke Khakha kan cawn lio mi khawng sin a dih cang. Kha atu kawngsin pakhat unau nu hna rian unau nu hna ṭawan hi kawngsin a pek ṭhan. Unau nu nih a lu aa khuh ah hin Pathian hmaika ah Khrih dirhmun le Khrih hmai ah pa dirhmun cu chirhchan ah hmangin Pathian hmai ah a dir. Unau nu nih a lu a von i khuh ahhin Pathian hmaika ah Khrih dirhmun le Khrih hmaika ah pa dirhmun cu cherhchan ah hmangin Pathian hmai ah a dir. Unau nu hna, nan lukhuhmi hi cutluk cun thil lianngan a rak si. Atu cu na thinlung in na ruah cang lai cu. Ṭaun a yah men khi si lo cu. Na thinlung hngalnak he na ruah chih cang lai cu lukhuh naa khuh a Ṭaun a yah men in cawnpiaknak ah kan theih caah a lukhuh a hau ti lungput in men khan si ti lai lo cu. Lukhuh naa khuh ah khan na ruah cang lai. Zeidah lukhuh nih a sullam kha ti na thinlung in theih bu in si cang. Unau nu nih an lu ni khua hin Pathian hmaiah Khrih dirhmun le Khrih hmaiah pa dirhmun kha cherhchan ah hmang i Pathian hmaiah dir. A uknak cu hi vawlei ah hin langhter a si khawh nakhnga Pathian nih nu cu a lu i khuh dingin a duh. Pathian nih hin a uknak cu hi vawlei ah hin langhter a si khawh nakhnga caah Pathian nih nu cu an lu i khuh ding in a duh. Amah pumpak ca lawng ah a lu aa khuh a si lo. Na lu naa khuh hi maw nangmah pumpak ca lawng ah ruat lai ci lo. Nangmah pumpak ca lawng ah a lu ai khuhmi na si lo hi. Na lu naa khuhmi nih khan huapmi ngan tak a rak neih ko hi. Thei bu tein dakaw na lu naa khuh cang lai hi. Aiawh piakmi ngei in aa khuh a si. Lukhu aa khuh ah khan aiawh piakmi a nei cu. Aiawh piakmi ngei in aa khuh a si. Amah caah aa khuh a si ahcun nu a si ruangah a si i nu nih a lu khuh seh ti. Amah caah aa khuh a si ahcun nu a si ruangah a si i ti. Aiawh piakmi thil ahcun a ti. Khrih hmaiah pa ai a awh. Amah caah aa khuh a si ahcun nu a si ruangah aa khuhmi a si. Aiawh piakmi thil ahcun Khrih hmaiah pa ai a awh i Pathian hmaiah Khrih ai a awh. Na lu naa khuhmi nih hin aiawh piakmi phun hi a ngei. Khrih hmaiah pa ai na awh. Pathian hmaiah maw Khrih ai na awh. Khrih ai kha na awh piak. Cuticun nu nih Pathian hmaiah a lu aa khuh ahhin Khrih nih cun Pathian hmaiah a lu aa khuh bantuk a si. Cu bantuk cun nu nih pa hmaiah a lu aa khuh ahhin pa nih cun Khrih hmaiah a lu aa khuh bantuk a si. Okay. Nu nih Pathian hmaika a lu aa khuh ahhin Khrih nih Pathian hmaika a lu a khuh bantuk a si. Cu bantuk cun nu nih pa hmai ah a lu a khuh ahhin pa nih cun Khrih hmai ah a lu a khuh bantuk a si. Pa maw nu maw nih cun lu an neih ding a si lo. Pa maw nu maw nih cun an lu an neih ding a si lo. Khrih cu lu a si ko ahcun Khrih ca in Pathian hmaika ah lukhuh tiang kha a va mak ve ka timi. Pa ca i lukhuh, pa ca i Khrih hmai ah lukhuh tiang kha cu a va niam deuh maw cu ti awk zong khin a va lo. Pathian hmai ah Khrih aiawh in lukhuh piak. Pa maw nu maw nih cun lu an neih ding a si lo. Khrih cu lu a si ko ahcun mi pakhat deuh nih a lu aa khuh lo ahcun lu pahnih a rak um lai. Mi pakhat deuh nih a lu aa khuh lo ahcun mu lu pahnih a rak um lai. Pathian le Khrih karlak ahcun lu pakhat cu khuh ding a si. Pathian le Khrih karlak ahcun lu pakhat cu khuh ding a si. Pathian kha Khrih i lu cu si. Khrih kha Pa i lu cu si. Cu Khrih cu lu ah a khantu kha Pathian cu si cu. Asinain hika ah hin Pathian le Khrih karlak zongah khan lu pakhat lawng a si. Lu pakhat kha khuh a si lo ahcun lu pahnih a rak um lai. Pathian le Khrih karlak ahcun lu pakhat cu khuh ding a si. Cucaah cun nu nih a lu a von i khuh bak ah khan Khrih nih a lu ai khuh Pathian hmaika. Cucaah lu pakhat lawng a si ko. Cu bantuk cun pa le nu karlak ah Khrih le pa karlak ah a si ding a si. Cu bantuk cun pa le nu karlak ah Khrih le pa karlak ah a si ding a si. Pakhat deuh lu cu khuh a si lo ahcun lu pahnih a rak um lai. Pathian uknak nih cun lu pahnih i um cu a awnh lo, a sianh lo. Pathian uknak ah cun Pathian uknak nih cun lu pahnih um cu a sianh lo, a awnh lo. Atu Khrihfa lawka ah hin Khrih nih lu nawl ngeihnak cu zeihmanh a co lo. Pa zong nih nawl a ngei kho lo. Anmah nih committee sung phetchet an tuah ning paoh in an rak uai. Cucun an kal men ko. Pathian cu lu a si ahcun Khrih cu a si lo. Khrih cu lu a si ahcun Pa cu a si lo. Pa cu lu a si ahcun nu cu a si lo. Pathian cu lu a si ahcun Khrih cu a si lo. Khrih cu lu a si ahcun Pa cu lu a si lo. Pa cu lu a si ahcun nu cu a si lo. Ti kha. Pakhat karlak ah khan lu cu lu pakhat cu langh lo peng kha si ko. Lu pakhat cu langh lo peng. Lu cu pakhat lawng a si ding kha si ko. Hi thilumtuning he langhter ding ah Pathian nih unau nu hna a auh. Hi thil umtuning he langhter ding ah Pathian nih unau nu hna a auh. Pathian uknak kal ning phuanchuah sinak hnga langhter a sinak hnga cu langhternak ding caah cun unau nu pawl he a van si. Lukhuh ding. Pathian uknak umtuning cu unau nu hna hmangin pholak ding a si. Cu tluk cu dak si. An lu ah nawlngaih chingchiahnak put cu unaunu hna rian ṭawan a si. An lu ah nawlngaih chingchiahnak put cu unaunu hna rian a si. Thlacam in maw, biachim in maw, an lukhuh dingin Pathian nih a hleice in nu a duh hna. Thlacam ah maw, biachim ah maw, an lu i khuh dingin Pathian nih a hleice in unau nu hna hi a duh hna. Zeicahdah? Biahalnak. A chan cu Pathian hmai i an rat tikah Pathian uknak cu an theih ding a si. A chan cu Pathian hmai i an rat tikah Pathian uknak cu an theih ding a si. Mi hna ca i thlacam dingah Pathian sinah kan kal tikah maw, Pathian ca biachim dingin midang hna sinah kan kal tikah maw, thlacam le biachim a si ah maw, Pathian lei hoi le Pathian sin i a ra chuakmi a si ah maw, zeipaoh Pathian he aa pehtlaimi paoh ahcun lu cu lukhuh cu fial a si. Zeipaoh Pathian he aa pehtlaimi thil ahcun lukhuh cu fial a si. Pathian lei hoi le Pathian sinah a ra chuakmi a si ah a zei paoh ah A tummi cu Pathian uknak langhter hi a si. A tummi cu Pathian uknak langhter hi a si. Pa nih cun a lu aa khuh ding a si lo. Pa nih nu hmai ah a lu aa khuh ahcun amah lu a mual kho a si. Pa nih cun Khrih a langhter caah Pa nih a lu aa khuh ding a si lo. Pa nih nu hmai ah lu aa khuh ahcun amah lu a mual kho a si. Pa, pa nih cun Khrih a langhter caah kin kin. Ke. Aka kawngsin pakhat a dih ṭhan. Atu cu Lu cu zeiti khuh ding dah? Lu cu zeiti khuh ding dah? Kawngsin. Ka vun rel lai. Nu nih a lu aa khuh lo ahcun i met seh. Sihmanhsehlaw nu caah meh maw kawk maw cu a ning a zah ahcun i khuh ko seh. Korin kuat khatnak a ngan hlei khat a hme paruk Baibal caang a pek ṭhan. Nu nih a lu aa khuh lo ahcun i met seh. Sihmanhsehlaw nu caah meh maw kawk maw cu a sining a ning a zah ahcun i khuh ko seh. Korin kuat khat hlei khat paruk. Pathian nih unau nu hna cu an lu cu khuh lawlaw ding in a chimh. Pathian nih unau nu hna cu an lu cu i khuh lawlaw ding in a chim. Nu ahohmanh nih lukhuh loin an sam an veng kho lo. Nu ahohmanh nih lukhuh loin an sam an veng kho lo. Kha sam kha Pathian nih an lukhuhnak ca a pekmi hna a si. Kan chim cang kha. Sam kha unau nu, nu ca an lukhuhnak ding ca a pekmi hna a si. Cu an lukhuhnak dingah pekmi sam kha lukhuh loin an veng kho lo a ti. Na lukhuhnak ding caah Pathian nih original kan ti ko lai cu. Original in sam kha an pek cang. Le nangmah nih khuhnak kha na vennak caah na vun i chap ding kha. A lu aa khuh lo ahcun met maw kongh maw ding a si. Meh maw kongh maw a ning a zah ṭung ahcun aa khuh ding a si ko. Zeipaoh hi a thluan chuak in ti ding a si i a can ceu lawng ti ding a si. A thluan chuak an ti ding a si ti cu. Lukhu a duh ṭung lo, lukhu a huam ṭung lo ahcun i met ko seh a ti cu. Met zong duh lo, lukhu zong duh lo. Maw? Zei paoh hi a thluan chuak an ti ding a si. A can ceu lawng a phi ding si lo. Ah, lukhu ka huam lo e. Kawl ummi ca hi hna cun hi tluk nilin le thawsat lei ah kan sam hmanh hi hna hnok kan ti le cu lukhu van van i khuh chin chap ding cu ti si ahcun kawng lual in met ding si ko. Sam thih zong cawk a hau ti lo. Zinglei thawhka sam hriah zong hau ti lo. Khakha a thluan chuak an ti law law hau ti. Cutluk thawsa lukhu ka huam lo na ti le a thluan chuak law law an tuah law na lu cu i kok ko. Pa tu nih cun a lu aa khuh ding hrimhrim a si lo. Anih cu Pathian sunparnak thladem muisam a si i sihmanhsehlaw nu tu cu pa sunparnak a si. Korin cakuat pakhat a ngan 11 a hme pasarih chung bia kha. Pa cu Pathian sunparnak muisam langhtertu a si caah a lu aa khuh ding a si lo. Sihmanhsehlaw nu cu pa sunparnak a si caah a lu aa khuh ding a si. Nu hi pa sunparnak a si. Cucaah a lu aa khuh ding a si. Nu nih a lu aa khuh lo ahcun pa cu lu a si kha a langhter kho lo. Te nu nih hin a lu aa khuh lo ahcun pa kha Pathian nih lu ah a rak ruah cangmi a simi kha a lu aa khuh duh lo caah khan pa cu lu a si ti kha langhter kho lo. Pathian nih cun lu si ding ah a ruah cang cu pa kha lu si ding ah a ruah cang ko mi kha a lu aa khuh lo caah khan pa kha Pathian nih a ruah cangmi lu a sinak kha a langhter kho ti lo. Pa cu nu in a chuakmi a si lo, nu tu cu pa in a chuakmi a si. Cu mi hmasa kan chim cang kha mu. Pa cu nu in a chuakmi a si lo, nu tu cu pa in a chuakmi a si. Pa hi nu caah ser a si lo i nu tu cu pa caah ser a si. Korin kuat khat a ngan lei khat a me pariat in pakua. Hi caang pahnih nih hin kan chim tummi hi Pathian uknak he pehtlai a si ti a fianter ngaingai. Hi caang pahnih nih hin kan chim tummi hi Pathian uknak he pehtlai a si ti a fianter ngaingai. Pa cu nu in a chuakmi a si lo. Hihi Pathian thil tuahmi a si. Pathian thil ser ah khan pa cu nu in lak chuahmi a si lo i nu tu cu pa i ruh lak chuahmi a si deuh. Ser hmasa lio ah khan nu tu kha pa i ruh lak chuahmi in sermi a si. Cucaah pa nu cu pa in a chuakmi a si ti tikah pa nih nu cu a kan hrin ṭung lo ti kha si lo. Thil ser lio ah khan a kan kalpi. Cucaah lu cu Adam a si i Evi a si lo. Cu hlei ah pa cu nu caah ser a si lo. Nu tu cu pa caah ser a si. Lu kha Adam a si. Evi kha lu si lo. Cu hlei ah pa cu nu caah ser a si lo i nu tu cu pa caah ser a si. Thil ser ah Pathian nih ai chang dingin a ruah bantuk in nu cu pa ah a kun luh ding a si. Thil ser ah Pathian nih ai chang ding in a ruah bantuk in nu cu pa ah a kun luh ding a si. Kun luhnak ah a von kan luhpi ṭhan ko lai. Hramhram in nawl na ngai lo ee ti va hnek zong kha si lo. Ka nawlngeihnak tangah kun lut hrimhrim va ti ding khi si fawn lo. A kun luh khawh lomi kha amah ah khan a si ko i Pathian uknak a cohlang maw cohlang lo kha amah ah khan a si ko i Pathian nih kun luh ding a ti lio ah a kun duh lomi cu amah le Pathian karlak thil a si. Pathian thil ser ah khan ai chang dingin a ruah bantukin nu cu pa ah a kun duh ding a si. Ai chang ding ten Pathian thil ser ah khan hitin ai chang ding ten a rak ruah cang. Hi ruangah hin vancungmi hna ruangah nu nih cun a lu ah nawlngeih chinchiahnak a put ding a si. Korin kut khat a ngan 11 a hme pahra. Vancungmi hna ruangah nu nih khan a lu ah nawlngeih chinchiahnak lukhuh kha a chiah a hau cu. Khakha a put a hau cu. Baibal nih khuhnak caah zeidah hman ding a hlei in a chim lo i lu samkhohnak hi khuh ding a si a ti ko. UPC pawl nih khan cun uniform bak in mi khuh khi mu. Cun RCM pawl zong nih khin an sister pawl nih khin uniform in mi khuh. Khi bantuk khi si lo. Lukhuhnak caah hlei zeidah hman ding ti kha mu a chim lo. Cheukhat nih puan rang nan i khuh ko lai. Cheukhat nih puan sen nan i khuh ko lai. Cheukhat nih a nakmi zong nan i khuh ko lai. Sam khonak hei khuh kha si ko. Sam a khonak khuh kha. Zeidah a hlei khuh ding a si ti a chim lo. Sam khonak khuh ding hi a si ko ti. Zeicaah dah lu cu khuh ding a si a ti hoi ai. Vancungmi hna ruangah a si. Vancungmi hna caah nu nih a lu ah nawlngeih chingchiahnak ai khuh dingin cawnpiaknak khuaruahhar tak hi khuaruahhar ngaingai ka ti tawn. Vancungmi hna caah nu nih a lu ah nawlngeihnak chingchiahnak ai khuh ding in cawnpiaknak khuaruahhar tak hi khuaruahhar ngaingai ka ti tawn. Vancungmi cheukhat an rak sual cang ning kong ngaihchiat awk tlak tak kha kan thei. Vancungmi cheukhat an rak sual cang ning maw kong ngaihchiat awk tlak tak kha ka thei ti. Satan cu Pathian dodal tapung Pathian dodal in a tapung Pathian dotu tapung in a um. Zei ruangah dah a ti hoi ah Pathian tluk in i ser a duh caah a si. Satan cu Pathian sinah Pathian cu dodal in tapung ah a tho. Zei ruangah dah Pathian tluk in i ser a duh caah. Vancungmi Lucifer nih cun Pathian nawlngeihnak ah kun duh cu duh loin amah lu cu khuh loin Pathian hmai ah langhter a timh deuh. Isaiah 14 chung kha vancungmi Lucifer nih khan Pathian nawlngeihnak ah kun luh cu duh loin amah lu cu khuh loin Pathian hmaika langhter a timh deuh. Isaiah 14 ahcun ka ti lai ti a nolh lengmang nak kha kan hmuh. Voi nga ma si kha. Nang nih cun na thinlung ah van ah ka kai lai i Pathian arfi hna hnak i sang ah ka bawi ṭhutdan cu ka thangṭhat lai ka hlawh lai i pumhkhawmhnak tlang cungah cun ka ṭhu lai. Chaklei donghnak bik ah cun khuadawm hna hnak i sang ah ka kai lai, cungnung bik bantukin kaa ser lai. Isaiah ngan 14 a hme 13 in 14. Ka Bible ca si cu. Lucifer nih a chimmi bia kha. Hi bia hin vancungmi sang cu Satan si dingin a tluk cang ning kan hmuh a ti. Biathlam 12 nih cun khati i Satan cu a tluk ah khan vancungmi ralkap cheuthum cheukhat cu an tlu ve ti a kan chimh ṭhan. Biathlam 12 a pe pali. Satan a tluk ah khan van in thlak a si ah khan vancungmi cheuthum cheukhat kha a koih hna i ti kha aa tlakpi hna. Cucu Biathlam 12 a hme pali ah khan a chim. Zeicahdah vancungmi hna cu an tluk ve a ti hoi. Biahalnak. A chan cu lu Pathian nawlngeihnak ah cun an kun lut lo i anmah lu cu langhter an duh. Zeicahdah vancungmi hna cu an tluk ve? A chan cu lu Pathian nawlngeihnak ah cun an kun lut duh lo i anmah lu cu langhter an duh caah a si. Kun luh na duh hleng lomi kha maw nangmah lu kha lang ve seh na tinak a si. Kun luh kan duh lomi hi keimah hi lu si deuh ning kan tinak a si. Pathian uknak cu kan doh. Atu ah hin nu nih a lu ah nawlngeihnak chingchiahnak cu vancungmi hna ruangah aa put i cucu vancungmi hna lakah tette a si cang. Atu ah hin nu nih a lu ah nawlngeih chingchiahnak cu vancungmi hna ruangah aa put i a lu ah khan Luchin ah chinmi kha nawlngeih chingchiahnak si cu. A lu ahcun aa put. Le cucu vancungmi hna lakah tette a si cang. Khrihfabu chungah unaunu hna lawng nih hihi an hngalhpi khawh a ti. Cu bantuk tette vancungmi a tlumi hna lakah thli lak i ummi vancungmi sual hna lakah khan cu bantuk tette hngalhpinak a tuah khotu cu Khrihfabu ah unau nu hna lawng hi an si a ti. Unau pa nih tuah khawhmi si lo. Unau nu hna lawng nih tuah khawhmi si. Cu tette hngalhpinak cu unau nu hna, hna lawng nih an tuah khawh. Hi vawlei i nu hna nih hin zeihmanh an thei ve fawn lo i atu ah unau nu hna nih an lu ah nawlngeihnak chingchiahnak an chiah ah hin hi testimony hi an phuan a si. Hi vawlei nu hna nih hin zeihmanh an thei ve lo. Sihmanhsehlaw unau nu hna nih cun maw an lu ah nawlneih chingchiahnak an chiah caah hin hi testimony hi an phuan a si. Ka lu kaa khuh caah keimah nih lu ka ngei lo. Lu si hi ka duh fawn lo. Ka lu cu khuh a si i pa hi ka lu caah ka cohlan a si. Keimah nih lu ka ngei lo. Lu si hi ka duh fawn lo. Ka lu cu khu a si caah khu a si i pa hi ka lu caah ka cohlan a si. Pa ka lu caah ka cohlannak sullam cu Khrih cu lu ah ka cohlan. Pathian cu lu ah ka cohlan a si ti kha luchin an i chim ah hin cucun chimmi si cu. Tinak. Pathian cu lu ah ka cohlan a si. Sihmanhsehlaw nannih vancungmi cheukhat cu maw tapung nan si. Hihi vancungmi hna ruangah ti sullam cu a si. Keimah nih lu ka ngei lo, lu si zong ka duh fawn lo. Ka lu cu khuh a si i pa hi ka lu caah ka cohlan a si. Pa ka lu caah ka cohlannak sullam cu Khrih cu lu ah ka cohlan. Pathian cu lu ah ka cohlan. Sihmanhsehlaw nannih vancungmi cheukhat cu tapung nan si. Hihi vancungmi hna ruangah ti sullam cu a si. A lu a khuah khan cucu tette peknak a phuannak a si. Ka lu ah hin nawlngeih chinchiahnak ka pu, lu aa khuhmi nu ka si. Hihi vancungmi hna lakah testimony cungnung bik cu a si, a ti hoi ah. Ka lu ah hin nawlngeih chinchiahnak cu ka pu, lu aa khuhmi nu ka si. He vancungmi hna lakah tette cungnung bik cu si. Testimony cungnung bik cu si. A tlumi hna le tlu lomi hna lak zongah a ti. Vancungmi a tlumi hna ca lawng a si lo. A tlu lomi hna lak zongah khan a si chih. A tlumi hna he tlu lomi hna lak zongah nu nih a lu aa khuhmi kha Khrih cu lu a si ti a co. Pa cu lu a si ti zong kha co. Pa Pathian cu lu a si ti zong kha Sihmanhsehlaw a tlumi vancungmi tu kha cu nannih cu tapung nan si e ti kha a lukhuhnak nih khan a si. Kei cu lu ah khuhmi lu ka si. Ti ka lu ah hin nawlngeih chingchiahnak ka pu a ti. Satan nih lukhuh kong a dongh peng zong hi khuaruahhar a si lo. Satan nih lukhuh kong a dongh peng zong hi khuaruahhar a si lo. Hi nih hin a ning a zahter ngaingai a ti. Satan kha a ning a zahter ngaingai. Unau nu hna nih an lu an i khuhmi nih hin Satan cu a ning a zahter ngaingai a ti. Cucaah cun lukhuh kong hi a doh peng. Lukhuh kong a doh pengnak cu zeitindah si kha? Judah mi hna nih an i, a Judah mi hna i an phung a si. Atu Khrihfa chan ah lukhuh a um lo. An ti lai i an ti tawn cu. Ai cucu unaunu cheukhat hna nih cun ai a si tak rua tu hi. Nan ti, nan lukhuh nan ngol, nan i zahpi. Unau nu hna nih an lu an i khuh ahhin Satan nih a ning a zahter ngaingai. Anih nih a ti khawh lomi kha kannih nih kan ti khawh. Pathian nih vancungmi hna sinin a hmuh co lomi kha atu ah hin cun Khrihfabu sinin a co cang. Jesuh cu Bawipa si. Vancungmi hna sinin Pathian nih a hmuh co khawh lomi kha atu ah hin cun Khrihfabu sinin a hmuh co cang ee. Satan nih a ti khawh lomi kha Khrihfabu nih atu ah hin a ti khawh cang. Khrihfabu nih cun a ti khawh. Vancungmi cheukhat hna cu Pathian le a Khrih nawlngeihnak tangah an kun lut lo caah vawlei cu buainak tangah a lut cang. Minung tluknak nakin Satan i tluknak nih cun harnak fak deuhpi a hrin. Maw? Minung tluknak nakin Satan i tluknak ding nak aw harnak fak deuhpi a hrin chuah cu. Atu hi tukforhtu pa ruangah dakaw maw zeizong vialte han hrum ai dih cu. Pathian fapa hna langh lainak caan hngak in thilnung vialte cu an hrum ai dih. A hrum aimi hi minung lawng kan si lo ee. Thilnung vialte. vialte an hru ngai dih ti. Satan i tluknak nih hin maw buainak fak deupi hi chuah. Anih nih hin cun thil a ti. Cucu Johan a ngan pahra kha anih cu fir duh le hrawh duh le thah duh lawng ah a ra ti bak. Anih tluknak hi cu a tokrok taktak mi si. Thil buai ngan tuk a chuah cang. Satan zong a tluk, minung zong cu tluk. Minung tluknak nain Satan a tluknak nih hin thil harnak fak deuh pi a si. Sihmanhsehlaw Pathian sinah lawmhnak um ko seh. Vancungmi a tlumi hna sinin a co lomi cu Khrihfabu hmangin a ngeih cang. Ke lukhuh ko. Sihmanhsehlaw Pathian sinah lawmhnak um ko seh. Vancungmi a tlumi hna sinin a co lomi cu Khrihfabu hmangin a ngeih cang. Khrihfabu ah hi bantuk cawnpiaknak hna thei ding kan Pathian nih a rak kan hruai hi bu vialte chungin Satan sinakok in a kan chuah i hi cawnpiaknak hna hmu dingin Satan sin i a hmuh lomi maw Khrihfabu sinin hmuh a duhmi hmuhtertu si dingin Khrihfabu ah a rak kan kirpi hi a va lianngan ve. Cucun nang nih cun Khrihfabu ka si ti zong hi atu tiang ah ai zahpimi nan um lai men tu. Khrihfabu unau nu unau pa sinah ai zahpimi hoi hna kan um rih maw? Khrihfabu ka si ti chim ngam lomi hoi hna kan um rih maw? Mi nih na zia chia tuk, mi zedang nan si, an ka ti sual lai ti phan in Khrihfabu unau nu ka si, unau pa ka si ti a ti ngam lomi hoi hna kan um rih maw? Khrihfabu i unau nu hna nih nu hna ca i hmun pek cu an lak i lukhuh an cawn ahcun chim loin testimony tette bia cu thli lak i vancungmi hna sinah an kuat chuak i Pathian nih a duhmi cu Khrihfabu ah a hmuh cang ti he an chim a si. Ka kai chim a hau. Kai phuan a hau. Khrihfabu i unau nu hna nih nu hna ca i hmun pek cu an lak i lukhuh an cawn ahcun chim hau loin testimony kha maw thli lak i vancungmi hna sinah an kuat chuah i Pathian nih a duhmi cu Khrihfabu a hmuh cang ti he an chim a si. Unau nu hna nih kai chim phuan lo tein nan lu nan von i khuh bak ah khan van thi lak boruak i nawl ngai lo Satan le a vanmi hna sinah khan maw testimony lian ngan nan hei phuan chuah nan hei kuat chuah. Pathian nih a duhmi cu Khrihfabu ah a hmuh cang ti he khan nan chim na ti. Nannih nih nan pek khawh lomi, nannih nih nan ti khawh lomi kha atu hi Khrihfabu hmang in Pathian nih a hmuh cang ti kha lukhu an van in khuh bak ah khan thli lak vancungmi a tlumi hna sinah khan testimony ei phuan ko. Kai au len khi hau lo. Hi ca hin vancungmi hna caah tette nawlngeihnak chinchiahnak cu nu nih a lu ah a chiah ding hrim a si. Hi caah hin vancungmi hna caah tette nawlneihnak chinchiahnak cu nu nih a lu ah a chiah ding hrim a si. Ah, lukhuh umtuning kha cucu si. Jesuh cu Bawipa si. Minung panga ka von luan sual lai. Le atu cu a luan tukmi hna a ti. Mizo holh in firfiak te a ti i extreme tuk pawl kha. Extreme tuk i Pathian bia i tlaih. Extreme tuk i phung le lam kalpi maw luan tuk i kha kha firfiak te cucu a luan tukmi hna kan ti hnga ma? Kha ka van rel lai. Amah belte cu mi hna he an kal luan tuk kho i pa cu nu i lu a si ko ahcun nu cu pa nawl ngeihnak pom ding an si i cucaah nu nih cun kun luh pumhlum hi lungput ah an ngeih ding a si tiin an ruat khawh a ti. Ka nawl na ngaih hrimhrim ding hei ti bantuk maw? Ka nawl na ngaih lo bak ahcun nu atu ralrin kan pek hei ti phun. Luan taktak i nu cu pa nawlngeihnak tangah pa cu lu caah Pathian nih a dirhmi a si caah cuka tangah cun a kun luh ding pei a si a ti kha. Zeicah na kun hngin lo? Zeicah ka nawlngeihnak tangah hin dai tein na um duh lo? Hei ti luan taktak i i tlaih i kalpi kha mu khakha kan hmang ko cu. Nawlngeihnak le nawlngainak ti cawnpiaknak kan rak si ka han cu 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 bantuk lungput cu dawh kan neih deuh rengreng ko cu ngai te ti cu. Cucaah nu nih cun kun lu pumhlum hi lungput ah an i ngeih ding a si tiin an ruah khawh. Fak tuk, luan tuk i kal hi minung hoih ning a si i kar khat zong kar lo maw a herh leng i va kal hi Khakha minung feeling, minung i ruahning, minung hoih, kan minung leikap nih a hoihmi cu cu deuh cu si lengmang tawn. Extreme tuk i thil kalpi kha. Kar khat zong kar lo maw a herh leng i va kal hi. Cuticun Paul nih hin sihmanhsehlaw tiin a kan chimh chung a si ti. Sihmanhsehlaw timi bia kha Khari a lu cu pa eh, Pathian maw pa i a lu cu Khrih nu i a lu cu pa a si ti kha si. Le cu ahcun Pa nawlngeihnak tangah khan nu nih a kun luh ding a si ti kha si. Cun tahchunhnak ah lukhu hei hna cu hran hram bak i a hnek i hei hnek bak hei ti te hna. Le khakha minung lei nih hin kan hoih duh sazia te cu si. Kan ti duh ning sazia te cu si tawn. Le sihmanhsehlaw Paul nih hin sihmanhsehlaw tiin a kan chimh chung a si ti. Hi thil hna hi cu cuti men cu a si lo caah a si. Hihi lenglei tette cu a si hrim ko. Kha lukhuh kong ah khan maw thil a von langhtermi lukhuh kong le thil a langhtermi hna hihi lenglei tette cu a si hrim ko. Chunglei cu zeidah a si ve? Zeihmanh sisehlaw nu hi pa loin a um kho lo i pa zong nu loin a um kho fawn lo. Zeicaah? Zeipaoh sisehlaw ka nolh ṭhan lai hih. Zeipaoh sisehlaw nu hi pa loin a um kho lo i pa zong nu loin a um kho fawn lo. Zeicaah? Nu cu pa in a chuakmi a si i Pa zong nu in a chuakmi a si. Sihmanhsehlaw zeikip hi Pathian sinin a chuakmi a si. Korin kuat khat a ngan 11 a me 12. Zeikip hi Pathian sinin a chuakmi a si. Pathian sin lawng te a si. Zeipaoh hi nawlbia phun i bantha i rek i kam i seh i maw ti khawh lomi von hnek na ti ding hrim a si, na tuah ding hrim a si hei ti phun i va kalpi kha. Zeikip hi Pathian sin i a chuakmi a si ahcun cucu kan ti khawh hnga maw? Cucu kan ti ngam hnga maw? Eden dum ah khan nu cu pa chungin lak cu a si. Asinain Eden dum hnu ah cun pa cu nu in a rak chuak a hau ve hoi kha. Eden dum lio ah khan cun nu kha cu pa chungin chuahmi a si. Pa hnakruh i lakmi sermi a si. Cucaah nu cu pa chungin a chuakmi a si a ti tikah hin Eden dum lio thil kha chimmi a si. Serhram thawk kha chimmi a si. Eden dum leng Eden dum hnu ahcun cuti cun a si ve ti lo. Maw? Eden dum hnu ah khan cun mah ti cun a si ve ti lo. Eden dum leng ah khan cun. Eden dum hnu khan cun pa cu nu chungin a rak chuah a hau ve hoi. Cucaah nu cu pa lo um kho lo. Pa zong nu loin a um kho lo timi ah khan na duh tuknak, pa duh tuknak lei kong a chimmi si lo tiah kan ti cang kha. Pathian ti ning ah khan no Eden dum hnu lei ah khan cun pa zong kha nu chungin a chuah a hau ve cang. Pa ahohmanh nu loin an chuak kho lo. Pa cu nu loin a um kho lo i nu zong pa loin a um kho ve lo ti hi a sinak taktak cu a si ko. Okay. Ahohmanh nih kei hi a bik ka si an ti kho lo. Zeicah? Zeikip hi Pathian in a chuakmi si ti kha. Maw? Ahohmanh nih kei hi a bik ka si an ti kho lo. Kan innchungkhar khuasaknak ah Khrihfabu i ṭhithruainak ah siangpahrang phun in maw a bik dirhmun ah i chiah phun lungput kan neihmi kha cu kan rak palh lengmang nak tu kha si. Pathian sin in a chuakmi si. Zeikip hi Pathian in a chuakmi si. A ti caah khan. Cucaah hnuk ding liomi tu kha a nu hnuk he chuak hlah timi kha kan upa hrang nih kha cun a rak i tlai bak. Nawlbia nek phun in thil kha a ti hrimhrim. A bik i sia phun in Khrihfabu hna khi i nganter deuh i maw Khrihfabu nakin i nganter deuh i Khrihfabu thilhruainak ah Khrihfabu member hna kha aana phun in a lal i lal hnawh phun in maw a bik i chiah phun i um kha kan innchungkhar ah nu le va i pehtlaihnak ah khakha kan rak i palh tawn lengmang na. Anih zong hi Pathian in a chuakmi si ve. Anih zong hi Pathian in a si ve ti kha kan theih. Extreme tukin maw luat tukin thil kan tlaih mi si. Dorh caan a herh ah dorhnak um ko lai. Rek caan a herh ah reknak um ko lai. Cucu kan theihthiam hau. Ahohmanh nih kei hi a bik ka si an ti kho lo. Thil vialte hi Pathian sin a chuakmi an si fawn ṭung. Cuticun lukhuh ding i nawl pek hi lu ah nawlngeihnak chingchiahnak hman lawng hi a si lo. Cuticun lukhuh ding i nawl pek hi lu ah nawlngeihnak chingchiahnak hman lawng hi a si lo. Zeikip hi Pathian sinah a chuakmi an si caah kan i uahpi dingmi maw, kan nautat dingmi maw zeihmanh a um lo. Uahpi ding zong, nautat ding zong zeihmanh um lo. Nanmah i tah hnik hmanh u, nu lukhuh loin Pathian hmai i thla a cam hi ai dawhcah lo a si lo mei? A hme 13 Korin cakuat kha si ko cu, a ngan 11 chung lawng te kha. Nanmah i tah hnik hmanh u, nu lukhuh loin Pathian hmai i thla a cam hi ai dawhcah lo a si lo mei? Paul nih hi biahalnak hi nu a hal hna. Pathian uknak ah cun Khrih lu cu Pathian a si i pa i a lu cu Khrih a si i nu i a lu cu pa a si. Pathian uknak ah cun Khrih lu cu Pathian a si i pa i a lu cu Khrih a si i nu i a lu cu pa a si. Cun Pathian nih nu cu pa vialte le Khrih hmai ah maw an ai awh ding in a ruah cang. Pathian nih nu cu pa vialte le Khrih hmaiah maw an ai awh dingin a ruah cang i hi vialte hi an theih hnu ahcun nu caah lukhuh lo i Pathian sinah thlacam cu a hmaan lai maw? Hi vialte hi an theih hnu ah nu caah lukhuh lo i Pathian sin i thlacam cu maw a hmaan lai maw? A bia va chim zong a si ah maw? Kha Pathian biatu hi an zoh lai cu fial chom si loin hnek chom si loin Thil um ciami zong nih hin aan cawnpiak hna lo maw? Pa nih samsau a neih ah hin a caah ningzah thlak a si ti hi. Thil um ciami zong nih hin aan cawnpiak hna lo maw? Pa nih samsau a neih ah hin a caah ningzah thlak a si ti hi. Na ka nolh ṭhan lai hi kong ah hin Khrihfabu ahcun unau pa le unau nu hna vawlei chan tiluan ning rumro lei hoih hi cu ningzah a si ko. Ningzah awk tlak tak a si. Kan thil puan hruk fenh ning kong zongah siseh, kan mah kan pum atu nai sam he aa pehtlai in pa nih Zah awk thlak a simi samzuah te hna vawlei nih an kalpimi Khrihfabu chungah unaupa nih hei ne ti ve ding cu. An duh ah vawlei nih cun zeitin ning paoh in kal ko hna nga seh, an duh i kawk hna seh, an duh i zuah hna seh, an duh ah an lu hnar cheu lawng zong i met ko hna seh, hnar cheu i zuah hna seh, anmah nawl. Atu resilin minta pawl khi hi zawn vialte kong zawn vialte kong langking tuang bang tu ta lawng. Kha bantuk hoi na hei cawm thul ve unau pa. Ningzah thlak si. Kai lo kai tlak ma tlak lo ka ka lu sam tuah ning he. Ka lu sam le ka mui sam he nai tlak ma tlak lo ti zong zong um lo. A chan lei tiluan ning kan dawi tikah hin a si lo bik tal ah kai tlak maw tlak lo ti hi cu kanmah ten check hau cu. Hika hin Paul nih cun Khrihfabu nih theihnak a neihmi hmangin hi thil hi tah ding in a ti. Khrihfabu nih theihnak a neihmi hmangin hi thil hi tah ding a ti. Sihmanhsehlaw nu nih samsau a ngeih ahcun a caah sunparnak a si. A sam cu amah khuhnak caah pek a si. A hme hlei nga. Korin cakuat kha a ngan hlei khat a hme hlei nga. A sam cu amah khuhnak caah pek a si. Nu sinah samsau a pekmi kha amah khuhnak caah Pathian nih a pekmi a si. Vawlei pumpi nu hna nih hin an sam hi an sunparnak a si caah an sunhsak. Vawleicung pumpi nu hna nih an sam hi an sunparnak a si caah an sunhsak. An sam cu zohkhenh an duh. Nu nih thadam zaangkhai ngai in a sam hnawmtlung ah a hlonh men hi ka hmu rih lo. An sam cu an sunhsak tuk cu. Ati ka sam hna ka hnawh cu ti i tan riangmang hnawmtlung a va hlonh kha. Maw zaangkhai ngai cu cu nu nih an tuah hi ka hmu rih lo. Sam hi a sunglawi tuk. Pathian nih samsau hi nu sinah an i khuhnak dingah a pek. Atu cu lukhuh huam lo ca theng ah khin si loin lukhuh huam lo ca ka sam kaa tawiter ti theng khi si loin a chan lai style dawinak khin nu nih khan sam an tawiter. Cu si cu. Lukhuh ka huam lo caah Baibal ah pei a lu aa khuh lo le a sam i met seh a ti kha ti kha si lo. A chan laih si ṭal dawi si oi. Pathian nih samsau hi nu sinah an i khuhnak dingah a pekmi a si in a lang. An i khuhnak dingah samsau hi Pathian nih nu caah a pekmi si in a lang. Paul nih cun Pathian nih samsau cu khuhnak ah a pek a si ahcun nu nih cun cu khuhnak um ciami cungah cun khuhnak dang a chap ding a si ti a chimfian. Paul nih. Pathian nih khan nu sinah samsau cu amah khuhnak dingah a pekmi a si ahcun cu khuhnak a um ciami cungah cun khuhnak dang a chap ding a si ti hi a chimfian a ti. Unau nu hna caah khan. Nu nih cun amah khunpiuhnak amah a lungtho in a lu ah khuhnak dang in aa khuh ding a si. Fial chom si lo, nek chom si lo. Amah lungtho tein amah khunpiu chet in uknak phung Pathian uknak thil ti ning kha a theih cang caah amah lungtho tein amah khunpiunak in a lu ah khan khuhnak dang khan aa khuh ding a si. Pathian nih khuhnak a pek ciami cungah khan khuhnak dang a thar na chap lai. Nek chom in si lai lo. Fial chom si lai lo. Hi tluk na theih hnu ah hin nek hau cu a si ti hnga maw? Na philh sual hmanh ah khan ai ti ding khi si cang. Hihi 56 na rel ti ahcun a fiang ngaingai. A hme 15 le a hme paruk kha na rel ti ahcun a fiang ngaingai ti. Korin chung ta kha. Nu nih a lu aa khuh lo ahcun nu caah lumeh maw lukop a zahthlak a si ahcun a lu i khuh seh. Sihmanhsehlaw nu nih samsau a ngeih ahcun a caah sunparnak a si. A sam cu amah khuhnak ah pek a si fawn ṭung. Nu nih samsau a ngeih ahcun amah sunparnak a si. A sam cu amah khuhnak ah pek a si fawn ṭung. Pathian nih nu i lu cu sam in a khuh i cucaah Pathian nawlngeihnak pomtu nih cun a sam khuhnak caah zeimaw a hman ding a si. A rel ṭhan lai. Pathian nih nu i lu cu sam in a khuh i cucaah Pathian nawlngeihnak pomtu nih cun a sam cu khuhnak caah zeimaw a hman ding a si. Cu bantuk a si lo ahcun Pathian nih a pekmi sam cu aa met ding a si. Pathian khuhnak cu na pom a si ahcun nangmah nawl in khuh chap ko. Pathian khuhnak kha na pom phot a si ko ahcun nangmah nawl in khuhnak kha chap ko. Nangmah nawl in khuh chap ko. Pathian khuhnak kha na pom cang cu lukhuh kha. Pathian uknak ti ning a si ti kha na cohlan bak cang cu. Cucu na cohlan ko ṭung a si ahcun nangmah nawl in khuh chap ko a ti lukhuh kha. I khuhnak cu na hlawt a si ahcun Pathian nih aan pekmi cu na hlawt ding a si. I khuhnak cu na hlawt a si ahcun Pathian aan pekmi sam mu nangmah khuhnak ca original ah aan pekmi sam kha na hlawt ding a si ko. Baibal nih cun sam lawng cu a za lo i lukhuhnak dang chap ding a si ti a hmuhsak. Baibal nih cun sam lawng cu a za lo i maw lukhuhnak dang chap ding a si ti a kan hmuhsak. Atu lio caan ah hin mi hna nih hi biapek pahnih hi an zul lo veve. Tulio caan ah mi hna nih hi biapek pahnih an zul lo veve. Unau nu nih a lu aa khuh lo i a sam aa meh kongh a sam aa meh aa kongh ahcun maw Baibal bia a zulh ah a ruah a seh. A lu aa khuh lo, lukhuh kha a duh lo. Ka sam tu kaa met lai a ti, aa meh i aa kongh ahcun Baibal bia a zulh a si. Asinain atu ah hin nu nih a sam aa met lo i a sam aa khuh fawn lo a ti. Nawl ngaih lonak thap hnih a si. Met zong met lo, khuh zong khuh lo kha nawl ngaih lonak thap hnih a si. Nawl ngaih lonak thap hnih kha unau nu lakah hin a rak um lut cu. Nawl ngaih lonak thap hnih in nawl a ngai lomi kha rak um a si cu. An i met fawn lo, an i khuh fawn lo. Nawl ngaih lo thap nih a nawl ngaih lonak a turu ngai. Nawl ngaih nih cun zeidah a tuah ding? Nawlngai nih cun zeidah a tuah ding? Pathian nih ka lu a khuh ahcun kei zong nih kaa khuh lai. Nawlngai nih a tuah dingmi cu maw? Pathian nih ka lu a khuh ahcun kei zong nih kaa khuh lai. Pathian nih sam um cia hmang in a ka khuh i kei nih chinchiahnak in kaa khuh lai. Nawlngai nih a tuah dingmi cu Pathian nih sam um ciami in a ka khuh i kei nih maw chinchiahnak in kaa khuh lai ti ding si. Pathian theimi hna nih cun Pathian chinchiahnak ah cun chinchiahnak an chap lai. Pathian theimi hna nih cun Pathian chinchiahnak ah khan chinchiahnak dang an chap lai. Lukhuh kha. Chinchiahnak cu zeidah a si? Zei chinchiahnak dah a si? Chingchiahnak timi cu zei chingchiahnak dah a si? Nawlngeihnak chingchiahnak a si ti cang kha. Khakha firfiak luan tukmi hna timi firfiak te a timi khawngsin chungah khan mah cu dih cang. Kan rel ṭhan lai alnak kong a ti. Lukhu han al cu Judah mi hna ta an ti cu. Cheukhat nih zu phisi nawl nan i cawn an ti cu. Judah mi hna phung pei a si ko cu an ti hoi cu. Alnak kong. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih a al a si ahcun tining dang kan nei lo. Pathian Khrihfabu hna zong nih an nei lo. A hmei ei ruk. Paul nih hin a chim uar ngai in ka thei. Tining dang kan nei lo. Pathian Khrihfabu hna zong nih an nei ve lo. Pathian bia nih a ti timi ah khan cun an al ruangah cun maw silh nalh in maw merhsan in zeitindah kan ti khawh lai? Tining dang cu zeitindah kanmah nih cun kan chap lai? Pathian Khrihfabu zong nih a nei ve lo. Tining dang zeihmanh um hlei lo. Khuh a ti ahcun khuh si ko. Paul nih hin a chim uar ngai in ka thei. Korin mi hna cu a theih fiang ngai hna i cu bantuk mi hna cu tampi an um. Hlanlio Korin mi hna lawng zong si loin atu ah hin hmun kip ah an um. Mi ahohmanh nih a al a si ahcun zeidah a si an hei al ve cu a ti ko cu. Paul nih hin Korin khuami hna hi a theih fiang ngai hna. Cu bantuk mi hna cu tampi an um. Hlanlio Korin mi hna lawng zong si loin al duhnak a nei. Mi ahohmanh nih a al a si ahcun zeidah a si a hei al ve cu? An hei al thulh lai cu. Zeidah a si an hei al ve cu? A me pakhat in 15 tiang a chimmi harnak cu 16 nih khan lak pakhat in 15 bia lila kha a chim ṭhan. Bible ca cu rel ko. Hika hin Paul nih hin pakhat in 15 tiang a chim cangmi al cu a hmaan lo ti a langhter. Pakhat in 15 tiang a chim cangmi al cu a hmaan lo ti a langhter. Lukhu a hau lo. Biakam Thar chan i Pathian fale hna caah lukhu a herh lo hei ti phun i Baibal sianginn kai pawl nih an ti sual hna cun maw ti nan dang ngei in maw thlah sual lai ci. Mi aho paoh nih a al a si ahcun nu caah lukhuh a hau lo tiin al a duhmi tampi an um. Nu caah lukhuh a hau lo tiin al a duhmi tampi an um. Pathian cu Khrih i lu, Khrih cu pa i lu, pa cu nu, nu i lu a sinak hi Korin mi hna kong lawng a si tiin an al i ti. Huap dih a si lo an ti. Mizapi ca a huap lo, zumtu kip ca a huapmi a si lo an ti cu. Korin mi hna ca lawng ah a si an hei ti thul lai. Cu bantuk cun Pathian bia dangdang zong hi cu hna caah cun a si hei ti. Filipi khua ummi hna caah a si hei ti. A si ahcun amah caah tah zei hi dah ai lak hnga? Khuaruahhar tak hi dah kan si cu. Huap dih a si lo an ti. Sihmanhsehlaw Pathian sinah lawmhnak kan chim. Khrihfa si hi pum huap a si i Korin mi kong lawng a si lo. Khrihfa si hi pum huap a si. Dihlak pi huap a si. Zumtu kip huap a si. Korin mi hna kong lawng a si lo. Pathian cu Khrih lu a sinak hi pum huap a si i Korin mi hna thil a si men lo. Cun kei zong nih Pathian sal hna lak i a hme bik nih hin cu bantuk te cun ka chim ve a ti. Pa lu, nu i lu sinak hi maw pa cu nu i lu sinak hi pumhuap thil a si i Korin mi hna kong lawng a si. Khrihfa vialte huap ca a si. Mi ahohmanh nih an al a si ahcun mi cheukhat nih cun unau nu hna nih hin an lu an khuh a herh lo an ti tiin a lang. Mi a cheukhat nih an al a si ahcun unau nih hin an lu an i khuh a herh lo tiin a lang. An almi kha an lu khuh a herh lo tinak a si. Paul bia cu an kal i Bawipa sin i a donmi a pek chinmi cu an dongh. Paul nih hin ka chimmi hi keimah ruahnak a si lo a ti tawn khan theih lai. Bawipa sinin ka hmuhmi le ka theihmi a ti lengmang. Khua pakhat ah pakhat pa hi BA awngmi a si. Mithi inn ah khan kan ṭhu ṭi i Pathian bia cu ka chim. Ka ṭhut pah le Pathian bia kha ka chim i Paul bangin Bawipa nih a langhtermi biafang hna kha ka lak ka chim. Le cu ahcun Paul zong cu minung a si ve i Cuticun na ti ti. Paul nih hin ka hmuhmi nan sin i ka chimmi le kaan cawnpiakmi hna hi keimah ruahnak in a si lo. Bawipa sinin ka hmuhmi le ka theihmi a ti. Amah ruahnak a chim lo. Lih a chim lo. Ka ti. Paul cu lih chim ah a ser ko hin. Lih chim ah a ser. Paul bia cu an kal i Bawipa sin i a donmi a pek chinmi cu an doh. Zeitindah Paul nih a leh? Ti ning dang kan ngei lo a ti. Unau nu hna nih hin lukhu an herh lo, khu a herh lo an ti in a lang. Paul bia cu an kal. Bawipa sin an a donmi cu a pek chinmi cu an do. Zeitindah kha khan Paul nih a leh hna? Ti ning dang kan ngei lo a ti. Kan a ti ah hin amah le lamkaltu dang hna a chim. Maw ti ning dang kan ngei lo a ti ah khan amah le lamkaltu dang hna a chim tel chin a si. Khakha kan theih. Lamkaltu dang hna zong nih khat kha an pom ve bak. Sihmanhsehlaw cu lakah cun a dotu an rak um. Unau nu hna nih an lu an i khuh lonak phung dang cu lamkaltu hna lakah an um lo. Unau nu hna nih an lu an i khuh lonak phung dang cu lamkaltu hna lakah an um lo. Hi thil hi i ton ceihṭi i i ton ceihṭi i chawnhbiak i a rem ti i mi timi in ai dang kho phun a si. Cuti bu zong in mi nih an al ko rih a si ahcun a lehnak cu Pathian Khrihfabu hna zong nih an nei lo ti hi si ko. Ti ning dang kan nei lo ti kha Pathian Khrihfabu hna zong nan nei ve lo ti kha mi nih an doh sual an al sual ahcun cuti te cun leh ding si ko. Cuticun hihi al lo bak ding an si. An al ding bak a si lo. Paul nih hin Khrihfabu hna nih ti ding ah biathlehnak a ser a cangmi cu a langhter. Paul nih hin Khrihfabu hna nih tuah dingah ti dingah biathlehnak a ser cangmi cu a langhter. Kha lio caan i an miphun tining ahcun Judah mi hna an sinakok ah An lu ahcun an lu an i khuh. Pa le nu nih an lu an i khuh kha. Cucu dakaw Judah mi hna caah a si lukhuh cu an ti cu. Judah mi hna nih an sinakok i an kal ah khan nu zong pa zong an lu an i khuh. An hmaan ve lo ning cu zoh. Ka thei ve ti phun in an i al tlo sual. Pa le nu nih an lu an i khuh. Sinakok ah an luh i an lu an i khuhnak cu talit an sak i talit ti an ti i cu bantuk i an lu khuh dih lo ahcun an lut kho lo. Sinakok i an lu an i khuhnak kha talit an ti. Talit an sak. Cu bantuk i an i khuh lo ahcun sinakok ah khan lut khawh a si lo. Pa zong nu zong nih khuh a hau. Kha lio caan i Greek pawl hna nih khan cun tining dang an nei ve i Korin hi Greek mi hna i khuapi a si a ti. Korin khua hi Greek mi hna i khuapi khualipi a si. Greek mi hna nih cun tining dang an nei ve. Temple i an kal tikah pa zong nih nu zong nih an lu an i khuh bal lo ti si hoi cu. Greek mi hna nih hin temple an kal ah khan pa zong nih nu zong nih an lu an i khuh bal lo ti si. Tining dang an neih ve mi cu. Sihmanhsehlaw Judah mi hna nih cun tining dang an nei ve. An sinakok an kal ah khan an lu kha pa zong nu zong nih khuh si. Lu khuh loin lut khawh si lo. Ti kha chimmi si. Paul chan ah khan Jentail ram maw, miphun maw, nu lukhuh i pa khuh lo ding ah fial a um lo. Paul chan ah khan Jentail ram maw, miphun maw, nu lukhuh i pa khuh lo ding ah fial a um lo. Pa le nu lukhuh cu Judah mi hna an si i khuh lo dih cu Jentail mi an si. Pa le nu lukhuh cu Judah mi hna an si. Ka chim cu sinakok an kal ah khan an i khuh cu. Khuh lomi hna cu Jentail mi an si. Christian hna lawng hi pa lukhuh loin nu lukhuh cu an si. Christian lawng hi pa lukhuh lo nu lukhuh Khrihfa lawng ah si. Jentail mi kha lukhuh an nei lo. Greek miphun pawl kha temple an kal an lu ni khuh lo, pa zong nu zong lu ni khuh lo. Judah mi hna cu sinakok an kal ah nu zong pa zong lukhuh si. Khrihfa mi hna lawng ah hin Christian lawng ah hin pa lukhuh lo in nu lukhuh cu um. Cuticun pa nih cun a lu aa khuh ding a si lo i nu nih cun aa khuh ding ti hi Khrihfa lamkaltu hna lawng nih an fialmi a si. Pa nih a lu aa khuh ding a si lo i nu nih cun aa khuh ding a si ti hi Khrihfa lamkaltu hna lawng nih an fialmi a si. Pathian Khrihfabu hna lawng nih tining in tining i an ngeihmi maw Pathian Khrihfabu hna lawng nih tining i an ngeihmi Judah le Jentail mi hna tining lak in ai dang ngaingaimi cu a si. A lukhuh kha Pathian Khrihfabu hna lawng nih tining ah an i ngeihmi si. Judah le Jentail mi hna tining lak in cun ai dang ngaimi cu a si. Judah mi hna le Jentail mi hna tining lak he cun ai dang tuk. Thil thar a si i Pathian sinin a rak chuakmi a si. Thil thar a si i Pathian sin a rak chuakmi a si. Nan nih pathum kha nan i tuai lengmang ahcun nan chuak lai. Okay. Thil thar a si i Pathian sin a rak chuakmi a si. Lamkaltu vialte nih nu nih a lu aa khuh ding a si ti an zum. Atu caan ah hin mi lamkaltu ah ai ruahmi i nu lukhuh a zum ṭung lomi cu lamkaltu lakah rel chih khawh a si lo. Nu lukhuh lamkaltu ah i ruat nain nu lukhuh a pom lo, a zum lomi kha lamkaltu ah a rel chih awk a si lo. Rel chih khawh a si lo. Lamkaltu vialte nih an pommi kha maw lamkaltu ah i ruah ve ṭung nu lukhuh zumh lo pom lo kha lamkaltu ah rel chih awk a si lo ti. Lamkaltu hna lakah hihi zum zum lo hi an um um khawh a si lo. Lamkaltu hna lakah hihi hi zumh lo hi um khawh a si lo. Khrihfabu zeipaoh nih hihi a zumh lo ahcun Paul i lehnak cu cu bantukin tining dang kan nei lo, Pathian Khrihfabu hna zong nih an nei ve lo ti hi si ko lehnak cu. Lamkaltu hna nih an va pal tawnmi khuakhat Khrihfabu hna lakah nu lukhuh rak al khawhnak phung a um bal lo. Lamkaltu hna nih an va pal an va kal tawnnak maw an va dawn tawnnak khuakhat Khrihfabu hna lakah hin nu lukhuh rak al khawhnak phung a um bal lo. Cuticun ahopaoh altu hna le altu hna lehnak cu al kha ti ning a si bal lo. Maw? Cuticun ahopaoh altu hna lehnak cu a ti. Al kha ti ning a si bal lo. Hei al kha ti ning a si bal lo ti si ko. A me pakhat in 15 tiang nih 15 tiang hin Paul nih cun a ruang cu chimfian a sian i asinain a hnu ah cun a chimfiang ti lo. A hme pakhat in 15 tiang ah hin Paul nih cun a ruang cu chimfian a sian i asinain a hnu ah cun a chimfiang ti lo. Mi ahopaoh nih an al duh peng rih a si ahcun aho lamkaltu hmanh nih cu ruahnak cu an pom lai lo a ti. Chimfian kha a chimfiang ti lo. An al sual ahcun maw cu ruahnak cu ahohmanh nan pom ti lai lo a ti. Cucu si ko cang. Mi nih a al a si ahcun zei Khrihfabu hmanh nih a ruahning cu a pompi lai lo. Khrihfabu hna le lamkaltu hna hawikomhnak lenglei ah na um a si. Altu pawl cu mu Khrihfabu hna le lamkaltu hna hawikomhnak lenglei ah khin a ummi si. Cuticun kan unaunu hna nih hin Khrihfabu thlacam le biachim lio ah an lu i khuh hna seh. Kan unau nih hin kan unaunu hna nih hin Khrihfabu thlacam le biachim lio ah an lu i khuh hna seh. Zeiruangah Pathian nih vawlei ah lei le van ah vancungmi hna sinin a hmuh ti lomi cu Khrihfabu ah a hmuh cang. An lu an i khuh ding cu zei ruangah dah a si? Pathian nih vawlei ah siseh, lei le van ah vancungmi hna sin i a hmuh ti lomi cu Khrihfabu a hmuh cang caah a si. Ti langhter a si khawh nakhnga Khrihfabu a hmuh cang ti hi langhter a si khawh nakhnga. Rannak in ka von chim chawk lai mu. Ai aw kal ning. A rian ka rel lai. A fiang ko cang i. Kannih Khrihfami hna hi kalning pahnih tangah a nungmi kan si i pumpak le aiawh in kannih Khrihfami hna i kalning pahnih tangah ummi kan si pumpak le aiawh in pumpak i kan nun hlei ah Pathian hmai ah aiawh ngei in kan nung. Ka palh sual a si lo ahcun leh hnu ahcun kanmah pumpak kong i biaceihnak le kan ai kan awh khawhnak lei ah biaceihpiak in kan um lai. Ka palh sual a si lo ahcun leh hnu ah cun kanmah pumpak kong i biaceihnak le ai kan awh khawhnak lei ah biaceihpiak in kan um lai. Aiawhtu rian na ngeih lio ah hin aiawh piakmi rian na tlaih lio ah hin cu na rian tlaih cu na tlaih lio ahcun cu kong i biaceih piak. Akha aiawh kal ning a ti. Pakhatnak hruaitu nih a langhtermi tahchunhnak ah hruaitu pakhat tangah sal zeimawzat an um. Hruaitu nih a langhtermi a ti khawngsin hmete pakhatnak. Hruaitu na langhtermi. Tahchunhnak ah hruaitu pakhat tangah sal zeimawzat an um. Hi hruaitu hi Bawipa unaupa a si i sihmanhsehlaw a hruaimi hna cungah cun ziar ngeih, nek nei ngai in, fel lo ngai in, dawhcah lo ngai in, fak ngai in a zohkhenh. A hnu ahcun hi unaupa hi Pathian nih a nek neih ruang hna ah a hmaan lonak ruang hna ah maw a rem lo ruang hna caah cun bia a ceihpiak te lai. Unau pakhat pa hi mi pakhat tang hruaitu pakhat tang ah cun sal zeimawzat um. Hi hruaitu hi Bawipa unaupa si a ti ai. A hruaimi hna kha ziar ngeihnak nek neihnak phun in fel lo ngai in dawhcah lo ngai in fak ngai le puarhrang ngai na zohkhenh kha. Cu kong ah cun a hnu ah cun cu unaupa cu Pathian nih a nek neih ruangah khan maw a maan lonak ruangah khan hrang ngai i rem lo ruang i a zohkhenh hna nak ruangah khan bia a ceihpiak te lai ti. Cu hlei ah cun biaceih ding biaceih dang a bu fawn lai ti a chan cu he kan unaupa nih hin a hruaimi hna he i pehtlaihnak an neih hlei ah Pathian hmai ah kan Bawipa ai a awh. Hruaitu hna rian a petu kha Pathian si cu. Cu hruainak rian cu a hruaimi pawl hna kha hruai ding pawl hna kha Pathian nih amah hmang khan maw cucu hruai ding si cu. Sihmanhsehlaw anih nih cun nek in maw, puarthaunak in maw, dinlonak in maw a hruai hna. Aiawh rian a ṭuanmi kong ah khan biaceih a si fawn lai. A hruaimi hna i pehtlaihnak a neih hlei ah Pathian hmai ah kan Bawipa aiawh fawn. Bawipa aiawh in hruaitu rian a ṭuan cu. Le cucaah cun hihi innchungkhar zong in chungkhar ah pa bik hna, lu bik, Khrihfabu a hruaitu hna, Pathian hmai ah Khrih ai kan awh ti he kan hruaimi hna kong ah hin Pathian nih zeitindah thil a tuah te lai kan Bawipa nih hin i ralring hi a hau lai. Khrihfabu hoi hna hi nangmah ta ruat hlah. Bawipa tuurun an si. Pathian innchungkhar a si. Pathian hmaika Khrih aiawh in cu hruai rian cu na ṭuan. Khrihfabu tuurun hruainak kong ah hin i ralrin ngaingai kan hau lai. Kan hruaimi hna hi Pathian ta an si ti an thei lai. Kanmah ta an si lo ti hi kan theih lai. Anmah cungah lungput hmaan, tuahning hmaan kan neih hau lai. Hruaitu a sinak in a thil timi paoh ahcun Bawipa ai a awh. A hruaimi hna a zohkhenh hna ning ahcun zeitindah Bawipa nih amah ta hna a zohkhenh ti cu a hmuhsak. Bawipa nih amah ta hna zeitindah a zoh ning a si ti kha maw hmuhsak cu. Cuticun a sual palh a si ahcun a aiawhnak ah le amah pumpak nunzia ah a sual a si. Amah pumpak nunzia a aiawhnak ah khan si fawn a sual. Amah pumpak sualnak ah le Bawipa ai a awh hmaan lonak ahcun biaceih piak a si lai. Kha Khrihfa upa pawl, Khrihfabu ah hruaitu deuh pawl, rianṭuantu kan si zongah, Khrihfa upa nan si zongah ralring ngai thil na tuah hau lai. Nangmah pumpak biaceihnak lawng si lai lo. Na hruaimi hna Bawipa aiawh in na hruaimi hna kong ah biaceih a si rih lai. Cun Peter cakuat zong a chim ko kha ta. Sal nih a langhtermi a pahnihnak. Sal nih a langhtermi hruaitu si loin Christian sal ka si. Ka fir i ka tha a thu i li ka chim i ka hlen i ka kaa santlai in ka hman ko a si ahcun hi sual hna ruangah hin biaceih ka si lai. Sihmanhsehlaw ka cung i biaceihnak cu cuka ah cun a dong men lai lo. Sal ka si ahhin van ah ummi Bawipa rian ṭuantu sal vialte ai ka awh. Zumtu vialte hi Pathian bia nih kan Bawipa sal kan sinak a langhter. Zumtu vialte hi Bawipa sal kan si dih. Sihmanhsehlaw sal ṭha sal ṭha lo um a si. Sal a kan ti dih. Kan Bawipa Khrih hi kan pa a si lo. Kan Bawipa a si. Fapa vialte lakah upa bik a si. Ngeihchun fapa lawng si ti lo. Pathian nih amah thawngin fapa tampi hrin a si. Cucun kan u bik zong a si, kan Bawipa hi. Fapa vialte lakah u bik zong a si. Cun kan Bawipa a si. Amah tangah cun sal kan si dih. Amah belte cu sal lungput si loin sal sal ṭha lungput si loin sal chia tu kan si tam deuh. Sal ṭhalo kan si hna. Bawipa rianṭuantu sal vialte ai kan awh cu sal kan sinak ah hin a ti. Minung hna rianṭuan piaknak kong lawng cu sisehlaw ka hlen khawh, ka fir khawh, thathu in ka um khawh a si men lai. Kha, cucun Kolosa ngan pathum kan chim tawnmi, kan nu le sin kan theihmi, kan nu hra kan cawnpiakmi kha zei thil ka tuah hmanh ah minung ca si loin Khrih ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak in ṭuan u. A rian nan ṭuanmi cu Bawipa kha pei a si cu. Nan ṭuan man nan hmu lai kha philh hlah u ti. Minung ca in kan ṭuan. Minung caah siseh law cu kan fir khawh men, kan hmaan lo khawh men, kan hlen khawh hna men. Sihmanhsehlaw Baibal nih sal a chim paoh ah hin van ah Bawipa kan nei ti theihter kan si. Cuticun sal lawng ka si lo i sal vialte aiawhtu ka si. Pumpak le aiawhtu sal kan si chih. Okay. Rannak ka chim hi ka rel kha za ko cang. Moses nih a langhtermi Moses cu a pahnihnak Moses nih a langhtermi pahnihnak ka ti cu pathumnak si lo pathumnak Moses cu Israel mipi hmaiah cun Meribah hmun ah Pathian an hneksak caah a thin a hung cang. A ṭhiangṭhunh cun lung kha voi hnih a tuk. A rang ngai in Pathian nih a run chimhhrin colh. A thin a hun a si zongah mipi hna hmah hruaitu sihmanhsehlaw amah pumpak in a hmaan lo a si ko i a thin a hun a si zongah mipi hna hruaitu a si. mipi hna hruaitu si hmanh sehlaw amah pumpak in a hmaan lo a si ko hi ngaihthiam khawh ding cu a si. A hlan deuh ah khan voikhat cu mipi hna nih nelrawn ah sui caw fanem an rak biak. A hnu ah khan a thin a hung cang. Kha lio ah khan Pathian nih amah kut hrimhrim in a phung a ṭialmi lungtlap pahnih hna cu khuai in thinhunnak fak deuhpi a rak langhter cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a si lo. Kha lio caan ah khan a thinhunnak nih cun Pathian thinhunnak ai a awh. Meribah lungpi he khan cun ai lo lo. Uhrang nih a rak chim. Meribah lungpi lung voihnih a tukmi kha lungpi voihnih a tukmi kha a ing puan a si ti ing puan a si ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a si lo a ti. Sui cawfa an biak lio ah khan cun Pathian nih a kut pak a ṭialmi lungtlap Pathian a khuai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a si lo ti. Pathian thinhunnak ai a awh. Cucaah a hmaan a si. Hi ṭum ah hin cun lung kha voi hnih a tuk ah khan Pathian nih zeidah a chim? Keimah na ka zumh lo caah Israel mi hna mithmuh ah a thianghlim in na ka langhter lo caah hi mibu hna he an sinah ka pekmi hna ram ah cun na luhpi hna lai lo a ti. Nambar pakul a hme 12. Moses nih cun Pathian ai a awh ning a fel tawk lo i Israel mipi hna nih Pathian a thin a hung rua an ti asinain a rak si fawn ṭung lo. Amah i puan a si. Lungpi a tukmi kha mipi hna hmaika a thiang in ka min cu a thiang na langhter lo, na ka upat lo. Ka a dihnak pumpak dirhmun le aiawh dirhmun a ti. Cuticun atu ahcun pumpak sualnak le aiawh sualnak cu thil ai dangmi pahnih a si ti kan hmuh cang. Korin kuat khat a ngan hlei khat a hme pathum kan rel ahcun nu ahohmanh unau nu ahohmanh nih amah pumpak dirhmun le aiawhtu a sinak dirhmun cu a theihthiam ding a si. Ha, tuizing ah kan chim cang kha. Na lu nai khu ah hin Pathian hmaika Khrih ai na awh ti kha tuizing kan chim cang cu. Khrih hmaika pa ai na awh ti kan chim cang cu. Pumpak dirhmun ah lukhuh aiawh dirhmun ah lukhuh um tining kha tuizing a langhter cang cu. Amah pumpak ca a si ahcun nu a sinak ruangah a lu ai phuh a si ti si cu. Aiawh dirhmun ahcun Pathian hmaika Khrih ai Khrih ai a awh Pathian hmaika. Cun Khrih hmaika pa ai a awh. Cuticun lukhuh kha si. Amah pumpak i ai khuhnak ahcun nu a si ruangah a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk nu cu vawlei ah hin na hmu lai lo. Pathian cu Khrih i lu a si i Khrih cu pa i lu a si. Pa cu nu i lu a si. Hi ruangah hin nu nih cun a lu aa khuh ding a si. Aiawhtu a sinak dirhmun cu a theihthiam ding a si. Maw? Vawleicung nu sawsawh ah hin cu bantuk nu cu hmuh awk um lo. Pathian cu Khrih lu a si i Khrih cu pa i lu a si, pa cu nu i lu a si. Hi ruangah hin nu nih cun an lu aa khuh ding a si. An lu an i khuh ding a si. Thlacam le biachim lio ah nu nih a lu aa khuh ahhin vawlei pumpi ah ahohmanh nih Khrih hmaiah an lu an langhter ding a si lo ti Pathian hmaiah a phuan a si. Thlacam le biachim ah nu nih a lu aa khuh ahhin vawlei pumpi ah ahohmanh nih Khrih hmaika an lu an langhter ding a si lo ti a phuannak a si. Ahohmanh Pathian hmaiah an lu an langhter ding a si lo. Cu bantuk cun ahohmanh nih Khrih hmaiah ruahning le duhning an neih ding a si lo. Khrih hmaiah ruahning tining dang va neih ve. Cu bantuk cun ahohmanh nih Khrih hmaiah ruahning le tining dang an neih ding a si lo. Khrih hmaiah cun lu vialte khuh dih ding a si. Kan ruahning le a hmaan in kan tahmi vialte hi hlawt dih ding a si. Bawipa sinah nangmah hi ka lu na si tiah phuang hna usih. Unau nu na sinak bantukin na lu naa khuhchannak cu aiawhtu dirhmun ah na dir caah a si. Unau nu na sinak bantukin na lu naa khuhnak chan cu aiawhtu dirhmun ah na dir caah a si. Lei le van pumpi ai hi na awh bak ko. Lei le van pumpi ai hi na awh. Vawlei ah mi kip nih an ti dingmi cu na phuan a si. Khrihfabu lawng ah rak um cu mi kip nih an ti dingmi kha na phuan a si vawlei ah. Lu langhter lo ding kha. Nangmah nih na phuan. Lukhu i thlacam hi thil hmete a si i sihmanhsehlaw tette khan rian nganpi cu a ser a chuah fawn. Lukhu i thlacam hi cu hiti cun thil hmete si ko. Sihmanhsehlaw tette khan lian nganpi cu a ser khawh. A lu ah khu ah khan pei a kai phun hau lo in van thli lak boruak i ummi vanmi a tlumi hna sinah khan maw tette a hei phuan cang kha. Lukhu i thlacam hi cu thil hmete a si i sihmanhsehlaw tette khannak lian nganpi cu a ser chuak fawn. E khakha a donghnak si cang. Jesuh cu Bawipa si.